Starfield custom dot ini. It will ask you if you want to change it, select yes. You can then double left click to open this file with your default text editor or right click and open it with whichever text. Yes, you can With your default text editor or right click and open it with whichever text editor you desire. You then need to add the following lines. I will uh, leave the text in the description of this video down below so you can basically copy and paste into the file. You can then press Control S or go to File, Save, you can close that and you're basically done. If you're watching this video after Bethesda released the official modding tool. You may not need to do this. However, having a Starfield custom.ini file is actually going to be useful in modding. So if you do Ruckel, it, it's ruckel, not wat gonna ass hurt lass? you. Ja, okay, okay. Next, you'll need a place to download the mods from. Ja, You'll ja. have access to the same mods regardless of which you choose. The premium account gives you faster downloads and Hallo. Hallo. Here I am. Ja, de Case, deen, dee, dee gammelt hei jo ëmmer gären äh, sou a mengem, a mengem Chat an ass net Ja. do. Ah, gutt. Dat ass sou säin Hobby. Dat ass säin Hobby? Ah, fuck. Déi huet och dich for Hobby. Dat ass, dat ass voll senges. Dann, dann kënns du an denkst du, ah, kucken ass online, dann kënns du ran, denkst du, oh du Vull. Déi huet och dich for Hobbies, annoying people. So, ma mer, hei, wat maache mer? Battlefield, hä? Hat mer gesot. Mhm, mhm. Tiptop. Muss Schreif, ech CD schreif, sichen? schreiwen dem Wat laachs de? Mann. Ah, eng Lang ist Diskette her. hei. Oh, guck mal, hei d'Playstation ass ugaang. Bis lo d'Floppy Disk dran. Playstation extra op Floppy Disk ëmgebaut. Ah, dat huet kascht. Dat huet fatzeg kascht. Tja, ech sinn iwwer iwwer dem Nia seng Kannerdier gefall. Scheiß do. Kannerdier? Safe getéit. Ja, mei, weess du, dat dass et net soll derduerch falen dat. Ah! Du weess wat ech mengen. Ja. Mä du. Ech hat geduet am Raum hätt elo einfach eng Dier gestan. Nee, mee do sinn ech genau driwwer getrollt, well ech der fester Meenung war, se wier op. Safe getéitscht. So, muss ech hei kucken. Ah, hei kuck emol. Ah, bonjour. Hues du da lo hei, äh, hues du da lo hei gemute ee geklappt oder wéi oder wo oder wat? Oh, wow. Geil. Nee, ech hat de Fernseh un, domadder wollt ech lo kee stéieren. An ech hu bësse geraumt a sinn d'Wäsch maache gaang. All Respekt. An d'Poubelle erausgestallt. Oh. Ech man méi an engem Owend wéi anerer an enger Woch. Ech sinn e Béischt. Ah, speichern derzeit nicht möglich. Also ech zielen der op, also ech war haut doheem bliwwen. Ja. Et hat ja e bësse Terror an der Nuet gemaach an hunn ech mengem Chef ugeruff, ech so hei, ech, äh, ech bleiwen haut doheem. Wichser, ech kommen net. Jo, et gëtt och keng besser Excuse. Ech bleiwen haut doheem, gell, ech, äh, nee du. Da sot hien, nee, ist kee Problem, mach du dat. An dann äh, hunn ech dat haut gemaach. Awer ech hat eng riseg grouss äh, To-Do-Lëscht an äh, jo, Ja. krut dat gutt of. Also net alles ofgeschafft, awer sou wäit wéi ech konnt sinn ech War gutt. virukomm. Sinn ech virukomm. Ja, hei waart, War ech gutt. geheien den, de Stream och un. Ech war Replace the och, ech existing. hat och eng kleng äh, To-Do-Lëscht. Ech war akafen. An ech war eppes verkafen. An ech war positiv iwwerrascht iwwert den Ausgang vun dem Verkaf. Du hues der verkaf? Meng Bassgittar, also mäi Bass mam Verstärker, krut ech, ech krut 210 Euro. Cash Converter? Jo, dat ass fair, fannen ech. Dat ass fair. Mee ech hat ëmmer, ech hat souwisou ëmmer d'Gefill bei, mam Cash Converter waren se, Wat Instrumenter ugeet, fair Präiser. Da, se hunn och keen anere Bass do hänken. Dat war ass elo deen eenzegen, deen se hunn. Hunn se nach ëmmer déi Gittar mam Toilettendeckel do hänken? Nee. Déi ginn se awer net Mee lass. ech hat bal vun deenen, ech krut jo 210 Euro dunn, an ech hat bal fir 10 Euro dunn, Crack kaaft. nee, eng Maschinn kaaft, déi ech iwwerhaapt net brauch. Ech brauch eng Krissee, nëmmen dass Nee, der dat, wësst. ech hat se schonn, et wier schonn net schlecht gewiescht. A fir 10 Euro hätt ech et roueg kinnt mathuelen. Et war sou eng Schläifmaschinn. Ass dann elo hei lass mat där? A vue dat ech oft lackéieren op der Aarbecht, deet dat guer net sou. Oh nee, ech muss dat do awer elo net 514 mol maachen, wëlls du mech verarschen? Wat méchs du dann? Mods. Ah. Cancel. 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 Kënne mer wëll spillen? Ja. Ah, Ja, lo sinn ech, anpassen. äh, lo sinn ech 210, äh, ah, lo just nach 200 Euro méi räich. Ech hat eng Kéier fir 10 Euro fir haut akafen. Boah, dat ass jo, dat ass jo hefteg nerveg. Dat freet se mech elo net wierklech bei all, bei all Mod. Lo kucken ech nach meng Playstation ass sinn. Kucken nach eng Kéier. Oh nee, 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 nee. Wat, wat hunn ech mer da lo do ugeleiert? Kann jo net sinn. Ech misst eng 500 Gigabyte Versioun hunn. Hal op mech dat ze froen! Ah, okay. Ah, hör Schwätz net uff! mat mir. Ebay. Ryder und Ah, die Moment, nee, ech Freunde. wollt nach ähm, Gewicht. Remove! Remove Collection! Schmeiss se runter! Gewicht PS4. Hei kann ee sech och nach sou undoen wéi ee wëll, dat ass jo Oh putain, krass. Mann, nee, dat ass dach net wouer dat do. Heiko, wat spills du da grad? Naja. Ech näischt, ech sinn am bei Battlefield an der Dings. Ah, okay. Oh, hei kann ee sech, oh, elo hunn ech dat eréischt erausfonnt, Alter, wéi laang spillen ech dat Spill hei schonn? An dann, da kanns de do eng aner Uniform, Da mega kanns du heim, da kanns du sexy. do. Schwer das zu erwarten, dass er Dabei ein wichtiges Kriterium für dich ist, wähl die PS Slim. Nee, gib mal weder Pro nach Slim. Ich will wissen, wie viel die normal PS4 weit. Ech wëll wëssen, wat ech bei der Post muss bezuelen, fir déi ze verschicken. Fir an Däitschland géi ech scho mol direkt vu 25 Euro aus. Gutt, da ginn 25 Euro Versandgebühren nach drop. Déi kanns de oft an am däitschen eBay net aginn, well dat da Wucher wier. Oh. Jo, well si jo da just mat deenen däitschen Dings Bums, ne? Dat ass alles domm. Dat ass alles domm. Battlefield! Shooter ist nur für Erwachsene an iwwer Opera kann ech dat net astellen. Wisou geet dat net? Kéis! Ja, Wisou geet dat net? Ech wieso steet hei net d'Gewiicht vun enger normaler PS4? Es geht nicht! Well dat kee Mënsch interesséiert. Jo awer wierklech. Dach hei steet et, dat ass ok. Das kümmert kein Swans. Muss ech eng Kéier Post kucken. Kein Swans. Post, wéi sichen dat dann? Was kostet My Sachen Post schicken LU. Ausland? Junge, My My Post Post. LU. Ah ja, ech hunn nach ni eppes verschéckt, nach ni e Pak ver verschéckt, Dat ausser, war mir elo bal net ausser, opgefall. ausser op Amazon, iwwer Amazon eppes zeréckgeschéckt. Panzerabwehrgranate. Fahrzeugabwehrgranate, die beim Aufprall mit einer beliebig feindlichen Fahrzeug detoniert und erheblichen Schaden Äh, Moment, verursacht. si mer haut bei Battlefield oder wat? Ma, Ma oh, äh, lauschter dat ass dach mal. souguer Oh gëschter Mann. gesot ginn. Du hues gëschter nach gesot, da lueden ech nach Battlefield erof. So net hues Battlefield erofgelueden. Ech schonn Ech hun Schreck. Battlefield net Du hues dat erofgelueden. gëschter nach gesot, Mann. Ja, schees, schees, oh Gott. Lo freet deen hei sou iwwerrascht, wéi si mir op bei Battlefield? Nee, 't ass elo just virdru 6 mol gefall a gëschter. Ja gutt, dann. Da maach d'Specksäiten zou, dann downloads de méi séier. Net eng Specksäit op, oder? Oder? Dat heescht, Nee, ech hu just YouTube op. Nö, ech spille lo eng mat dir. Jo, komm, ech spillen eng. Da Rabun, da jee. Ja, et luet, et luet, et, et luet. Mach mol eng Invite. Et luet. Post muss een sech jo umellen. Nee. Dach. Oh Gott. Ech ginn einfach no Post. My Post. Du kanns nëmmen iwwer My Post frankéieren. Du kanns net einfach bei d'Post goen, äh, ech hätt Dat hei ass gären, äh, d'Post. Nee, an de Guichet, an, an wierklech. Dach, an dat den- kanns de och maachen, mee du wëlls dach elo Nee, dat- d'Präiser kucken. Ah, Dat wëlls sou, du ja. dach Mä Ech hat gemengt, Post, äh, d'Präiser kriss du och einfach just iwwer. Äh, Maach der dach einfach e Postkonto, bass de fäerdeg. Bass du net bei der Post? Nee, ech sinn net bei der Post. Wéi kucks da Fernseh? Ah sou! Ah, natierlech. Natierlech sinn ech bei, ech weess mäi Login do awer net. Jo, do mëss du jo een. Mann, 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 Mann. Der macht mich fertig. Neues Bundle. Ah, geh weg. Geh mir weg. Looss mech mech haut erëm net erëm iwwer de Shop hei opreegen. Hei Moment, als éischt fänke ech mol mam Hei Moment. Downloaden vun. Ech hat Payday erofgeluet. Oh nee. Ech kann och am Singleplayer spillen. Oh nee, ech hu kee Bock op Payday. Dat ass, dat ass, dat ass net menges. Do, da bin ech raus. Da bin ich Ah, ja, hei. ech gesinn. Fuck, dat kann een Eiko, nëmmen mir online sinn zocken. EA-Freunde. Gléckwonsch. Ah, da weess ich grad net wéi. Dat Party anladen. Battlefield. Beitreten. Guck mal hei. Ass dat gaang? Du glitscht emmer lo ran. Guck mal, du hast en rageglitscht. Boah, schmucke Jong. So, wat spille mer dann? New Dawn Eroberung. Egal. Ja, komm. Ech fannen och, also ganz éierlech, ech fannen e bëssen déi Modi-Auswahlen, weess ech net, du. Kuck, lo ass hei 64 géint 64, dat ass dann alles hei New Dawn, oder wéi? Ja. An 32 géint 32 ass wat? Alles. Ja, da looss eis mol fir d'éischt 32 géint 32 goen. Ech fannen 32 géint 32 nach ëmmer méi agreabel wéi. Wéi 64 géint 64. Ja, ech fannen 64 géint 64, dat ass einfach, dat ass einfach ze vill. Deen Ament ass méi och einfach méi. Ja. Hm? So, Case, schreif op. Wat hues du da fir eng geil, äh, fir geile Skin du? Ja, das hab ich mir erspielt, du. Ah, hei kann een sech tatsächlech eppes erspillen. Ja. Oh, war mal. Ech test schon, wéi wann du misst laang dofir spillen. Nee, den do geet tatsächlech. Achso, den den ech drop hat ass legendär. Du gees tatsächlech. Hues du legendären? Dat heescht du hues se kaf, du Fotz. Nee, nee, ech hunn en net kaf. Nee, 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 nee. Ech hu bei Battlefield net ee Skin kaf. Ja, deen do ass legendär. Deen, deen aneren, dee mer mat der normaler Tarnung an deen, deen ech do hunn, dat ass just episch. Deen ass episch. Episch. Jo, da loosse mer dach dee legendären drop, da flexe mer dach e bëssen. Nee, nee, ech hu keen, ech hu kee Skin kaf. An ech soen der, ech hu bei, bei Valorant hunn ech divers Skins kaf. Ech kann, ech kann dat zouginn, awer bei Battlefield hunn ech kee kaf. Ech mengen, do spillt keng Sau. Wat ass mat New World? Gëtt dat nach iergendwann gespillt vun eis oder kann dat erof? Ja, wann s du wëlls spillen, da spills de. Ech kucke bestëmmt nach eng Kéier eran. Kucke bestëmmt och nach eng Kéier eran. Net elo. Ech hunn eng kurze Lunte. Valorant gëtt net deinstalléiert, dat gëtt nach. So, oder mir spillen Apex. Ah, dat muss ech och installéieren. Ah, wat hues du dann iwwerhaapt op denger Festplatt? Ech hunn just. Ech hunn nach net vill Plaz an d'Spiller sinn all sou grouss. Flashpoint. Mir maachen herno do mol. Lued, lued Apex och erof, dat brauche mer net laang. Dat maache mer herno do reng. Hues du dat, hues du dat nach drop, Eiko? Ja, ja, ech geien näischt erof. Nee, geit näischt erof. Ech hunn äh, meng PS5 lo ëm 1 Terabyte Späicher erweidert. 1 Terabyte kriss de aktuell op Amazon fir 84 Wat Euro. sinn ech net bei där mam Squad, Mike? Nächste Mount gëtt dat, kréien ech, kréien ech och een Weess ech net, bei mir ass nach ëmmer Loading Screen. Ah, ech sinn, ech sinn an der Party. Wat ech elo sichen. Ka sinn, datt ech dowéinter nach net bei dir am Squad sinn, well bei mir nach Loading Screen ass. Apex war bei Steam, ne? Steam, EA, ganz egal. Kommt du voi. Bei A géif ech mol behaapten. Alan Wake, wéisou hunn ech Alan Wake? Okay. Ja, gesäis de, dat huet en drop. Apex. Bei mir luet iwwregens nach ëmmer. Ech sinn dran. Sou Ech si schon an grouss der sees sees de ass dat net. 73 Gigabyte awer trotzdem. Dat ass Ech si genau schon bal genau sou grouss wéi Battlefield. Ech si schon an der Party. Einfach nëmmen hallef esou grouss wéi COD. Ech fuere Panzer. Ja, wou ech dat elo luet. Bei mir luet nach ëmmer. Oh! XDefiant, der öffentliche Mei ganz Test startet am ganz 28. 29. September. Ganz éierlech, spillt är Call of Duty iergendwann erëm? Ech deinstalléieren dee Schäissdreck, deen ech mer net weider un. Ja, Call of Duty ass och wierklech Schäissdreck. Dat maache mer net nach eng Kéier, da léiwer nach eng Kéier Apex oder sou. Dann sinn déi 100 Gigabyte och scho rëm gutt fräi. 120. Also bei mir luet nach ëmmer. Ech hunn de Moien e puer Ronnen gespillt. Et ass zwar gaang deelweis, mee. Oh, ech héieren scho Knuppen lo. Ah, ech sinn dran. Bass du am Panzer? Bei mir, oder? Bass du am Panzer? Ech kommen. Ja, mee ech fueren en net. Ech si just uewen an der, am Rüssel. Hei huet gerabbelt, bleib stoen! Ui. Ah, Mann. Ass ee vun eis! Hei sou. Geet awer net. Do ass ech ze. Do ass ech ze Gnocchi. Hoppala, riets. Gnocchi. Oh Mann. So, ech probéiere mech so iwwer EA lo unzemellen. So. Fuck. Lo waart ech flécken. Ups, dat war falsch Knäppchen. Battlefield 2042 hunn ech och scho 66 Stonne gespillt. Bleib mol stoen, bleib mol stoen, bleib mol stoen. Wie fiert? Ech net. Ah. Zerstöre 50 Fahrzeuge, wéi ech dat dann hikritt an dem Spill. Gëtt dat och wann een dra sëtzt? Erziele einen Quad. Okay. Das kam von rechts! Nice. Feindlicher Heli im Anflug! Tja. Raus aus dem Panzer. Hei ist alles gut. Hei ist alles safe. Ech mengen, hei ass guer näischt safe. Ech mengen, ech gi geschwënn déck ewech gesibbelt. Ech si bei der. Ja. Oh, schon en Headshot gesat. Oh mein Gott, oh, wie kann ich mich... Panzer, Panzer, Oh, ich wees net, wie ich mich kann hileeën. Rondel. Ginn et scho Pläng fir en neit Battlefield? Jo, irgendwann. Wow, sinn dat éischt mol net ganz gefixt. Ech kommen bei dech, Mike, bleif um Wibbelen. Ja, Pass op, dass e Panzer. Recht, mir si jo net bei, mir si jo net Wo bass bei, du? äh, Ka- äh, bei Hannert dem Call of Panzer. Duty, wou all Nee, ech sinn hei uewen. Bass du Bass im mol net, Krampf? du bass mol net bei mir an der Géigend. Nee, ech sinn hops. Also, ma ech och. Ah, mee dass du dach eppes. Ma ech hat geduet, du géings mir elo hëllefe kommen. Ma ech war, ech war séier, méi séier gedoudet wéi, wéi gedueten. Ech hätt kéinten douden do. Méi séier gedoudet wéi geduetent. Ech, ech sinn op Liga D1, hä? auf Orbital mit Sinn och op dem B1. Umzug vom Raketenhangar Nee, zur B, dat Startrampe. ass. Ah, D, ech si bei B. Dat ass. Dat ass. Ech snacke lo hei den. Äh, Oder D wie Doris. Wow, Double Headshot. Oh. D wie Dëlpes. Ah, ech si sou gutt an deem Spill. D wie Dübel. Ech kann Arno Dübel. Den Arno Dübel. Das liegt in Schleswig-Holstein oder so. Ah, nee, den huet net esou geschwat. Ah, dach, wësse schon. Awer méi sou. Ech mengen de Kéis gëtt eng Kéier Stëmmenimitator. Elmshorn. Ja. Dat ass jo scho bad. So, ech So, ech mengen d'géignerescht Team ass manner wéi Pak Neel. Soen der elo wéi et ass. Ech sinn Truppenanführer. Hei. Ja, wou bass du drun? Ech hunn markiert. Ich han markiert. Jo, wou ass dat iwwerhaapt? Dat ass awer wäit elo. Jo, mee dat ass lo, dat gëtt lo eisen. Dat gëtt eise Punkt. Do kënne mer sesshaft ginn. Kënne mer Kanner kréien. Wahlflyer als Werbung? Also als Nee. Reklamme? Nee. Dat kritt, kritt een der vill, he? Nervt. Kritt een der vill. All Dag ass een, ass, an ech kréien, ech krut scho puermol déi selwechten. So, ech hätt mol gären hei, wann iergendwann eng Kéier een hei aus de Bielesser Scouten hei sech an de Chat sollt verlafen, ha, meng Bréifkëscht ass keng Poubelle. Är schäiss Flyere, gell, ass net fir déi zu 150 bei mech an d'Bréifkëscht ze geheien. Hei, amplaz déi soueren ë een de Schleien do, do ass eng domm Tut, huet mech ewech gesibbelt. Wou ë? Bass du geckeg? Ja do kommen ech awer elo net hin. Do muss ech de Bus huele fir dohin. Kréien d'Scoute scho keen Don méi vun dir? Nee, do kënne se. Wär d'Tina nach an der Party, hatt wär hitze komm, dommen Drecksak. Ech sinn dout, ech si bei A1, kënns mer hëllefen? Ja ech sinn do, du hues keng Sau. Du dommen Niese, häss mer zwar wéinst kéinte markéiere, Vull fir d'Kaz. Bass du elo, bass du elo gestuerwen? Ja. Ech hu gemarkéiert wat gaangen ass. Nee hues de net. Dach. Sou. Download dann haut esou schnell. B, mir ginn op B. Ech sinn op B. Oh, Merde. Na da spillen ech esou laang Cyberpunk weider. Sou. B, äh, zwee. Den Jackie ass och elo dout. Dat traureg. Ui, zwee. Mei, ech gesi se net. Nordwesten, was dat dann? Ech nach kee Panzer gesprengt, dat mécht mech traureg. Do ass Do. Nein! Wou läis de? Ech sinn nach net dout. Ah. Heen och nach net. Ah, fick seng domm! Fäin Mann. Grad nach net, ech sinn, ech kréie mech grad net schlau positionéiert hei. Weess, weess, kennst de dat? Du wëll, du wëlls dech iergendwou hisetzen an. Oh Mann. Wir haben Sektor Bravo eingenommen. Wo ass der? Ech kréien se net. Ohne Scheiß. Oh Mann. Oh, mat wat huet se mech. Oh, mat enger schwuler Shotgun a sengem genéiert sech vir. Capitano, what is the, the Dings for the Angriff? Die Zentrale überwacht euren Fortschritt. Capitano. Mä ech hu B1 markéiert. Ja, mee jo, mä wouhinner? Du kanns net einfach do stoen a schéissen an erschoss ginn. Ma ech hu B1 markéiert. Virun eis. Au. Sou. Ech muss eng engem de Panzer. Pyjama undinn. Soll ech ritze kommen oder net? Ah, elo net méi. Mike? Kurwa. Wir kontrollieren Sektor Bravo. Fast alle Sektoren sind unter unserer Kontrolle. Gute Arbeit. E schwätzt zu vill. Das, ech, Mee de Mike ass raus. De Mike ass engem de Pyjama undoen. Das Das gëtt nogelauschtert. Ech hunn hei, nee, ech hunn hei am Gespréich nogelauschtert. Ja. Oh, elo hunn ech op e Stroosseschëld geschoss. Ass Paul Schoos erëm frou mat mir. Hä, kritt dat déi awer och ausgesi wéi Géigner. Verdammt. Domme Stopp. Ha, weess jo net am Joer 20. 43, 42. 42. 42. Wat do alles dran ass. Da lafe mer vläicht all wéi Stoppschëld ronderëm. Ech kenne jo ee mat rouden Hoer. Ja, dat geet als Stoppschëld. Ja, deen gëtt ganz oft Stoppschëld genannt. En héiert dat awer net ganz gär. Ah, déi mannst. Also, se sinn méi so ganz rout seng Hoer sinn éischter. Ah, gi se Maus oder wéi? Nee, nee, en huet Hoer nach, mee se sinn se gro halt, ne? Dat heescht scho méi en aalt Stoppschëld. Ja, schon en aalt Stoppschëld. Zimmlech, zimmlech raschteg. Wow, Krieg, echt wahnsinnig. Sie haben nicht mehr viele Reserven. Ah, okay. Ah, Jesus. Ja. Das ist komplett geckeg, das rizukommen. Sinn do. Cool. Oh shit, Bonjour. oh shit. Oh Ich hat dat mam shit. Pyjama net matkritt. Okay, das ist ja net schlimm. Ja, nee, dann ja, ich hat net nogelauschtert. Also, ich war hei. Ja, ech sinn dat jo gewinnt. Ja, den, D'Leit, äh, d'Leit Johnny soen, Silverhand schwätzt d'Leit soe meeschtens, wou se higinn, an dann äh, schwätz du mat hinnen. Eng Véierelstonn duerno, an da seet dir, se sinn awer net méi do. So, oh, féck seng Mamm. War schon down. Ja, den huet mir eng Handgranat hannendru geheit. Ja, der hat mir eine Handgranate gegen den Kopf geschmissen. Sieg. Sie ziehen sich aus dem Kampf zurück. Wir Ech weess net, ech hunn d'Gefill, ech hat net vill dozou bäigedroen. Dach Mike, du waars fir den, wéi nennt se dat, fir den. Wat hunn ech dann hei? Schlankheitspillen. Sa geet et. Wou ass déi dann hier? Ech kréien hei eng Mail. Tja, soll ech fécke goen? Eng Mail? Ech krut scho laang keng Scam-Mail méi. Äh, Spam, net Scam. Ah, béides. Boah, mir si Plaz 5, dofir datt ech guer näischt gemaach hunn, ass dat guer net esou schlecht. Ja. Oh, ech géif och oft, ech géif och gär belount ginn fir näischt man. D'Vero huet e Video geschéckt, dat si meeschtens Banger, déi et mer schéckt, dat sinn. Äh... De Schmiddi, Nowend. Was geht ab? Befehl. Ech hänken ëmmer um Loading Screen. Jo wonnerbar oh. geet et der selwer. Scheißdreck du. Loading, loading, loading. Hey. Getarnte Bedrohung. Oh, ech hat den, den Ice Crusher, den do op mengem Schaf steet, hat ech och kéinten e bëtte mathuelen. Den hätt ech och kéinte gutt lass ginn. Ja, da maache mol Cocktailen. Jo, lued mol eng Kéier fir Cocktailen an, Joe. Maach mol eng AB. Oh jo, Cocktail beim Kéis. An ech entwerfen awer virdrun nach mäin eegene Cocktail. Oh nee. Du muss, et muss iergendeppes mat Kéis sinn, soss passt et jo net. Ah! Schmidti, merci fir de Sub. Häerzlech wëllkomm bei den Ottos. Wat ass e Sub, Mike? Dat si Leit, déi, déi schléissen en Abo of, fir bei mir ze kucken. An domadder sollten eigentlech, ech weess net, ob s de scho bei mir um Discord drop waars, mee eigentlech sollts de elo kënnen dem mengem Discord joinen. Da bass de Twitch Subscriber. Wëll ech guer net. D'Leit bezuelen dann, wat sinn 3,99, mee et ass elo, oder 4,99, mee et ass awer elo September. Dann is runnergesetzt. Du bass scho rëm net beim Engine Typ. Si schon um Discord drop. Ah, ma okay. Ja, op jidde Fall fir jiddereen deen nei äh, Subscriber gëtt, deen kënnt dann. Wieso spille mir schon rëm Flashpoint? Wéi ech net Mike. Mike schon eng Jeep. Firwat bass du scho rëm net bei mir? Ech lueden nach. Dat dauert bei mir. Ech kann, kann hei net jiddereen hei op der PS5 so, äh, kuck emol, wéi schnell meng SSD ass. Ech hat gemengt, deng géif awer eng, eng PS5 awer nach iwwer, iwwertreffen. Wéi meng? Ech hu keng M2 dran. Noob. Awer eng SSD. Ja, awer eng SSD ass net gläich eng SSD. Ja, dat ass, dat ass mer bewosst. Ma ja. Dat ass richteg. Ah, de Mike ass bei mir. Wat sinn ech Capitano? Ech gi guer deen ze man. Ech hu souvill Verantwortung net gär. Mengs Ass dat normal, dass dat bei mir net rabbelt? Es rappelt im Karton, ton, ton, ton. Echo 1 ist unser nächstes Ziel. Jo, et ass mëttlerweil net schlecht, awer et ass trotzdem. Net gar. Et fillt sech, et ass, et ass awer net, et ass awer erëm nëmmen, et ass awer nëmme sou hallef gar, ne? Ja, et feelt sech eppes, et feelt eppes, ne? Ja. Virun allem hat ech elo mol eng Zäitchen, dass elo grad de Sound gefeelt huet. Deen ass zwar elo do. Pass op, Mike, mir fuere elo hei an d'Lach. Oh nee. Ass dat Lach? Lach. Nee, muss. Yippie-yay, Motherfucker! War bei dir och nach eng Textur am iwwert dem Lach? Nee. Wisou bei mir? Wat der Däiwel? Ah, deen hunn ech. Ech hunn deen. Bei mir ploppt einfach d'Textur no. Ech maan dee lo freck. Aua! Checken deine E-Mails, ech checken och mol. Eiko, mir si gläich freck. Eiko, mir si gläich. Nee. Ech si raus. Hues du iwwerlieft? Nee. Ech hat geduet, du géings mir den Aarsch retten. Ja, ist irgendwie, äh, irgendwie. Oh Gott, lo kënnt deen nächsten an d'Lach gesprong. Um Auto Gottes kënne bei Wëllen. Cyberpunk mëttlerweil agebaute Waffen hunn. Jo. Aber Mike, jetzt. Ah, de Panzer, vergiss et. Penis Mike. Nanogel betra Ruf net. Jo. Wobei eng ran. Na. Uewen. Ha, virun eis. Ha, Den virun uewen eis. hunn ech. Ah, hannert eis. Ah, et huet mech vun hanne gebumst. Ja. Kleng Ey, Boomer. awer ähm, Panzer ass freckt. A mir lunge grad léif beieneen. Den Hoi 88 kënnt gelaf. Ech mengen awer net bei mech. Hoi. Der mag mich nicht. Oh Gott, ech hu jo guer näischt un grad. Oh, an d'Genitalie sinn un am Spill. Oh Gott, ech war lo bëssen erféiert. Ah, fick. Ah, dat war super schlecht. Dat war jo super schlecht. Oh nee, ech sinn erausgetappt. Oh, Hilfe. Oh, geil. Oh, mm. Oh. Ach, ech hu lo grad erëm dee Fësch héieren, weess de, deen de Stäbchen an den Hals kritt. Oh, mei bist du freckt. Ich war Hammer. Ja, ech och. Mei war och freckt. Ja. Den Dag war lo schlecht, ech hat keng Deckung. Ey, awer schon zwéi Kills gemaach. Ech sinn op Mir ginn op Plaz eent. 4. Ech sinn op Plaz 4. So gutt, wou sinn meng Waffen hin, déi ech gesammelt hunn? Wou gees du hin? E4? E1? E1. Da kritt ech dumm Blieder net erop. Ah, Scheibe. Bannen am Haus. Do. Do, Mike. Mike, do. Mike, do. Do, Mike. Mike, do ass een. Do. Ja, et stresst mech grad. Sinn der zwee. Zwee do uewen. Mike, zwee do uewen. Mike, das ass gutt, du kanns elo. Séier! An da gees du sichen. Huel der en, huel der en Tiger. Ech sinn down. Ah, da ass och nach eppes. Ech leien hei um Buedem ze verblöden. Do, lo gees du sichen. Lo, okay, géi elo sichen. Ech ginn op F1. Ja, ech si mat. Du muss oppassen, hei, hei, hei setzen der ëmmer, hei setzen se ëmmer ze loose. Muss oppassen. Eiko, pass op. Hannert mer, hannert mer, lénks. Zrackens lénks, läit um Buedem. Schéiss eng Granat. Spita. Wéi geet dat dann? Ech hun Ech hat dräimol gesot wou e läit. Ja ech hu jo och oppe Ech hu geschoss. gesot schéiss eng Granat. Se ass mat engem Fotzenhoer huet en iwwerlieft. Mäi Geschütztuerm huet en awer gekillt. Mäi Geschütztuerm huet e lo gekillt. Se wäert mech jo lo retzen. Ech kommen. Nee, deen hei. Dech ass jo kee Verlooss. Inventar, okay. Okay, okay, dann verkafen ech lo. Tjo, wat maache mer lo hei? Ech wëll keen Truppenanführer sinn. Wisou? Wéi ech net, mag dat net. Okay, da Du komm. muss dach just markéieren. Ah ja, gesäis de. Okay, een. Leichtes Maschinengewehr. Ciao, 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 Da kommt ciao. schon net eraus. Ciao. Das ist schon ze domm dat do. Ist dat schéi mol eng Kéier irgendwou kënnen ze Eiko, verkafen, wou Eiko, den ech Händler. ruffen e Panzer. Komm bei mech. Ja, ech sinn ënnerwee, ech sinn Komm ënnerwee, bei ech mech. sinn ënnerwee. Ech wëll fueren. Ja, da fuer. Ee fueren loossen. Ist gutt. Ech hunn décke Rouer. Dat ass doch schéin. So, ass jo Party hard. Party hard, Party hard. Zäit duerch d'Fënster. Déi hunn ech mat. Katana. Halen, wäsch. Lénks, lénks. Ech gesinn. Tung verkafen, Box verkafen. Hannert dem Fiels do. Gut dann. Kënnt leeft nach een de Bierg erop. Jangli leeft de Bierger. Kënnt op schon op Knupp. Uh. Dir huet eng gelenkten. Oh, Dir huet de fatzeg verschoss. Eng geleckten. Eng geleckte Hueben. Ech treffen deen. Oh Sau, dat war, dat war net wäit do laanscht. Oh Sau. Du kanns du souvill Lenkrakéiten ofschéissen, wéi s du wëlls, dat bréngt dir näischt. Cool, den drëtte ginn ech fëschen, dat gëtt flott. Ja, kléngs du déck begeeschtert, du. Ech zéie mech elo mol eng Kéier hei zeréck, dohanne sti mir der ze vill um Bierg. Berg. Wat passt mir erop? Dat fanne mer elo eraus. Mir kréie elo den High Ground. Fir eng déck Schildkröt. Kréie elo hei den High Ground. Oh, hei, kuck mol do. Kuck mol, wat ech, wat ech erspäht hunn. Oh, Merde. Ech gesinn net vill. Also ech si bei 19 Prozent. Ah, dat geet jo. Wollt ech relativ schnell erofhuelen. 90 Megabit an der Sekonn. Wuppa! Misst awer méi schnell goen dann. Ech mengen ënnen am Lach ass een. Oder an deem Tunnel. Huh, Panzer! Ech hu mech festgefuer. Mike, bleif um Liewen. Ech klamme raus, ech komme flécken. Ech hunn den Panzer gefreckt. Du bass geféckt, äh, gefléckt. Ech sinn einfach de Panzerkiller. Ënnen eis, Oh ënnert Merde, eis. ech hunn op de Steen geschoss. Okay, Au. kein Zeichen. Das ist halt auch. Oh man, oh man, oh man, Falsche oh man, Winkel, oh man, oh falsche man, oh Winkel. man, oh man. Oh man. Mir sinn, mir ginn, mir kréien, mir kréie Lenkraketen of. Mir, gi- Ah, mir ja, sinn, ja. mir si gesichte Leit. Hei do, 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 oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh. Da iwwer eis ass eng Dron. Oh Merd, oh nee. Iwwer eis ass eng Dron. Scheisse. Oh, ah, tja, ah. Geet net méi, mech. Dron ass wreckt. Tipptopp. Äh, Kanns mech eng Kéier. Ja. Mike, hei ass e Polizist vun an hei am, am Spill gesäit aus wéi s du. Komm schon. Ah, net ganz, den hei huet e komesche Baart. Ah, shit, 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 shit. Geet nach duer? Ja, wa mer elo nach eng Kéier, oh, wa mer nach eng Kéier getraff ginn, ass et fäerdeg. Oh, fuck. Ech kann net méi hëtzen. Ech, ech muss mech, ech muss mech e bëssen zréckzéien. Wow, shit, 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 shit. Ich bin festgefroren. Awer mir sinn e bëssen an Deckung. Ech probéiere mech e bëssen elo rauszemanövréieren. Ech sinn Ech och fléck, ech fest. flécken dech nach e bëssen. Ech muss eescht. Voilà, mir sinn ganz. Ja, mee ech kommen hei net méi eraus. Wat hu mer da? Also, ech will mal kucken. Dach, dach, ech kommen, ech kommen, ech kommen. Et geet lues, et geet lues, et geet. Ah, dee war gutt. Nee, et geet iwwerhaapt net. Dach, dat geet. Mä dréi no riets. Hey, lo, lo. Ah. So. Oh, oh, yes. Oh, A weider, gesäis de. oh la la. Oh, da. Oh la la. Putain. Hannert eis ass schonn eng Dron. Huppa, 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 huppa. Ich hab's geil, das hat zu schon. Ja, ja, das ist den Helikopter do hannen. Oh. Fuck, Mann, ech hun dem so. Verdammt. Oh, Merd. Die huet gesiess. Virun eis. Mal gleich mal zeréck bei F1. Komm een hei wëll Schritz ritzen. Oder och net. Na, er wëll einfach raklammen. De Schnorrer. Ah, erwähnt dabei. Ja. Ah, ich sehe gut den Chef. War weil er mal was. Mike, dat war eng Mauer. Schéissen einfach mol an d'Gebai. Weess wann de Punkt net méi existéiert, da brauch een och net méi anzehuelen. Dat ass d'Devise. Fuck. Au. Au. Do, ech hunn se. Ech hunn se gesinn, do. Ass do um Bierg, do uewen, do. Ja, bal gesiess déi do. Dat ass e Pelikan. Was mam Pelikan? Dat ass e Pelikan. Do uewen um Bierg, do uewen um Bierg. Oh fuck man, do sinn der richteg vill. Ach, den hunn ech getraff. Das Panzer Ja, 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 schon schon gehit. Schon enke gehit. Den zieht sich zurück, den huet genug. Um gewannen. Are you winning, son? Ja, eigentlech net. What Sau, what Sau, oh Sau, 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 Sau. Guck mal, hei ass eng Stördrohne. Oh, fuck, fuck. Hm. Mike mir ausginn. Ja, géint den do Heli konnt ech näischt man. Gib mal F1, F1, F1. Achso, ne, ich bin noch bei 1, pardon. Ich hab lang kein Apex mehr gespielt. Ich hab nie Apex gespielt. Oh, supi. Das geht gut. Schießt da schon noch nicht. Ah, nee, das ist noch gut so lange her, dass man für Clash gespielt hat. Ah, merde, ich muss auf mein Auto siche goen. Cool. Oh, looss mech do. Ass nach bei eent. Ja. Oh, ech sinn ewech gesniped gi, Mann. Hei markéiert och keen, he. Nee, dat nervt déck. Ech kommen, ech kommen, bleif do, bleif, bleif um Wibbelen. Ich lebe noch. Oh, da kënnt de Panzer hannert eis. Hannert eis? Ja, hannen op de Bierg erop. Ech op de Parking vun mengem Appartement, was ass dat do? Wuse, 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 Wuse. Ah, fuck! An der Trappen? Ja, an hei ënnen fir, also, ja. Da. Mensch. Du hast da. Bleib im Wibbelen. Ja. Du hues jo eng Rakéit als Emblem. Das ist kurze Lunte. Oh ja, dat passt. Ech feel den Healer. Ja, mee dat, mee dat hunn se, deet mer leed, dat hunn se einfach verkackt bei, bei Battlefield. Also dat, äh, dat Klassesystem do. Panzer, Panzer. Gehittet, shit. Gutt Mike. Oh, ech liben et Panzeren ze sprengen. Dat ass einfach Hannert mir, menges. hannert mir, hannert mir, hannert mir, pass op, kënnt bei dir. 12 Meter, 17 Meter, 18 Meter, ënnert der, ënnert der. Hannert der, hannert der. Hannert mer. Oh! Wéi konnt deen dann do hannert mech kommen? Ja, deen hat, deen huet mech vun hanne wech gesippt. Dee wollt ähm, Geschlechtsverkéier mat mir hunn. Ich hab das nicht verstanden. Ech hu just Geschlechtsverkéier Gewonnen? héieren. Mir gewonnen? Cool. Oh, so vill. Nice. Frank, si so gutt. So, ech géing soen, mir waarde bis dass d'Case fäerdeg gedownload huet an da maache mer eng Apex. Ja. Wéi laang dauert Kann dat der dann? maachen. Ech soen der elo gläich wéivill Prozent ech hunn. Ech soen der elo gläich. Ech soen dir et nach. Ja, ähm. Ech soen dir et gläich nach. Wéi och ëmmer. Oh, sinn zwar eréischt bei 28 Prozent, hä? Wat mat Battlefield? Nee, mat Apex. Ach so. Mat Battlefield? Ech ka keng zwou Saache mateneen eroflueden. Multitasking an esou, weess de. Mhm. Mhm. Geet, geet bestëmmt, wann s iwwer zwee verschidden äh, zwou verschidde verschidde Plazen eroflueds. Ja, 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 ja. Dann dofir geet doch net geet doch net méi schnell. Ja, ja, ja. Hei laach net. Hejine mejene, hejine mejine. Also, hejine Tasche hast du immer was so Nasche. So. Hier Cannabis. Ech mengen schon haut mat mengem Hubschrauber, also mat mengem, ne, mat mengem Apparat fir Bieren ze wiesselen, an engem Noper an iergendengem säi Goart gekuckt. Hues du eppes, hues du eppes, hues du eppes gesinn? Ja, ja, hunn ech gesinn, mee ech war mer net sécher. Et war scho bësse spigéiert, wann ech lo. Ja, Mike, findest du näischt hei? Ass net un dir. Ja, ech wollt eng Kéier kucken, ob een wierklech all Kéiers déi nämmlecht Map spillt oder. Nee, et sollt eigentlech, et sollt och mol aner Saache kommen. Ah sou, aner Saachen. Ah, okay. Party hard, Party hard. Ja, der kënnt awer schon eng maachen, ne? Ja, mir maachen lo nach eng Da muss esou lo eng net an nach dann eng an dann. Stonn op mech waarden. Nee, nee, mir maachen lo nach eng Battlefield an da gi mir eng Kéier an Apex eran. Ja, well ech hunn dat nach ni gespillt, ech hunn se just ofgelueden. Dat ass scho mol en Deel vun der Aarbecht. Muss ech do en Update maachen? Muss ech da mol nofroen? Ech hunn eng Weess ech Läich am net. Kapp, Nee, oder? deng, Ja. deng Playstation mécht dat dach ëmmer automatesch. Ja, normalerweis schon. Déi Pläse. Sa, bass du, bass du gegendert mat dengem Usernumm? Firwat? Well en op IN ophält. Nee, Energy 380 gouf et schonn. Do wollt ech Emotion schreiwen. An Bei du, IN gesot ass. ja, also das ist dach, ist dach fortschrëttlech. Ass däi Usernumm Ja, gegendert? schonn deemools, schonn deemools. Ja, Ja. weiss du. Waars denger Zäit viraus. Ech wollt um Ufank Polo Loco, mee dat gouf et schonns. Shader werden optimiert. Hei. Eiko, Shader. Shader? Oh Shader. Gott, wat ass denn mat mengem Auto lass? Oh nee! Du bass scho rëm net bei mir. Ja, dat luet be Shader ginn optiméiert. Extra spillen ech op der Playstation. Mee dann treffen ech nach manner. Awer ech fannen dat am Panzer, dat war gutt gaang. Dat hu mir gutt gemeet. Bass du och gutt um Helikopter? Ech neem schon. Nee, um Helikopter sinn ech guer näischt. Ech sinn, ech sinn relativ verséiert doranner grouss Gefierer freck ze maachen. Entweder mat anere grousse Gefierer oder mat klenge Rakéiten. Konnt och Oder ni mat fléie bei Battlefield, dat war ni dran. Weder op Ech der konnt net. Konsol a scho guer net um PC. Also wat ech zwar muss soen, bei Battlefield 1 mat deene méi luese Fligeren, dat ass zwar gaangen. Oh, do hat ech eng Kéier sou eng gäil, also sou gäile Kampf. Do war dann ee mat mam Fliger hannert eis hier an de Pilot, mat deem ech matgeflu sinn, deen ass wierklech saugutt geflunn. Deen ass och net sou hektesch geflunn, ne, deen ass keng sou hektesch Ja, das, Manövere geflunn, nee. sou Mee dass dat ech ass net propper gaangen. schéisse konnt. Mee dat ass net gaange bei deem an dat hunn ech sou gutt fonnt bei deem Battle. Weess du, do war näischt sou hektesch. An da kanns an ech hunn deen dann Ausser Päerd, ofgeballert dat an war all Kéiers anescht. wann ech deen da gehitt hunn Ja, Päerd a war wann en auch. da Feier gefaangen huet, war ech sou an en ass ofgestierzt a war sou, ja Mann, mega geil! Ja, ech hunn och ëmmer mat deem. Wéi heescht dat Gewier do fir extra fir Fligeren? Oh, do ass schon e Panzer. Wou s de nëmmen am Leie kanns schéisse. Oh fuck, scho voll donieft geschoss. Panzerbüchse. Panzerbüchse, jo da, jo, jo, mat där hunn ech ganz gär geschoss. Mee d'Panzerbüchse war déi dat beschte Sniper. Oh, de Panzer ass freckt. Panzerbüchse war wat? Déi beschte Sniper aus, dat beschte Snipergewier aus dem Spill. Jo. Wieso lueden déi Texture bei mir net? Dat war ëmmer One Hit. Dat war ëmmer One Hit an op egal wat fir eng Distanz, dat war sou gäil. Et huet just e bësse gedauert fir erofzelueden, fir nozelueden. An dann dee Klang, kling! Panzerbüchse war scho gäil. Ja, Battlefield One huet och huet vill Guddes. So, also bei Battlefield One, also ech, das, ech mengen, dat ass dee wou ech mech am meeschten opgereegt hu, awer net well d'Spill schäiss ass, mee einfach wéi. Ah fick deine Mutter. Tjo eemol markéiere geet duer. Wéi Schandes. Mee dat war halt einfach, Battlefield One war dee leschten. Dee leschte leschte gudden. Dat war dee leschte wou se nach mat der Community enk zesumme geschafft hunn. Ass gutt. Ah jo, an dann nach dee falsche markéiert, du Stéck Schäiss. Oh mäi Gott, wat nervt deen. Bah, kommt's gutt, hä? Ja nee de 5 de 5 de 5 war ok awer de schießt de 5 den hat schon so Macken so Mä dat war do hunn se ugefaang äh, dass se déi déi Community ausse vir gelooss also DICE huet ëmmer relativ enk mat ähm, Battlefield Streameren zesummegeschafft an déi waren scho mega fréi am Entwécklungsprozess involvéiert. Okay. Ähm, wou se dann an engem enken Austausch waren. An dat hunn se bei, bei One war dat nach dran. A beim 5 hunn se dat schon hunn se dat schon opgehal. Also dat hunn du awer net gemierkt. Ech hunn den, wéi gesot, den hunn ech awer nach relativ gutt fonnt. Naja. Okay, wéi eng Arcade-Spiller kann ech dann hei spillen? Ech kréien ech kréie kee Fouss op de Buedem hei. Ja. Mhm. Oh Mann. Déi heite fetzt grad e bëssen. Oh putain. Oh putain. Putain. Das Kannerspiel. Gottverdomme. Gottverdomme. Oh, ech sinn. Oh nee, lo sinn ech uewen. Ech och. Hei si. Et ass, et ass fatzeg um Nerven. Dat ass dach net wouer! Krus de wéngstens? Nee, nee, en ass nach do. Fuck! Ech hunn der en dach markéiert. Ech. Dat ass dach net méiglech, firwat krut ech deen och net? Dat ass esou e Wichser am Arsch. Wee markéiert do déi ganz Zäit? Ech net. Also op jiddwer Fall net esou hektesch. Ah, mee et sinn einfach vill ze vill Gefierer grad an der Luut vun de, vun de Géigner. Dat ass. Ah, deet mer leed, iwwerschafft ass déi heiten och net esou mega geil. Du hues no uewen hin hues de wierklech keng Deckung. Wa lo en Helikopter geflu kënnt, wann dee lo a meng Richtung kënnt, dann da sinn ech erëm gefullt. Wou, wou soll ech, wou soll ech dann hei ënner Daach kommen? Lo krut dee mech scho rëm, deen domme Wichser. Och ich mech op. Passe, do. Ah, merde, ja, ech wollt nach menger Mamm uruffen, richteg. Fällt dat ënner just chatting? Nee, ech si jo net, ech si jo net. Hey, ech hat geduet, du wollts streamen. Nee, da kanns de den Download jo ganz vergiessen. Ah, wier cool gewiescht, dat do. Bah, ech hun nach net vill gerappt, ha. Ah, ech och net. Ee Kill. Mike, dat do muss mer aneschters man. Pass lo mol op. Lo huele mer hei dickes Rohr. Okay Misty, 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 den ech sinn nach fräi, Misty. Mir hunn sehr dickes Rohr. Mike, ich hab sehr dickes Rohr. Elo teste mer se iergendzwou hin. Dickes Rohr arbeiten hei einfach verlass. Oh mein Gott, schon de Fallschirm so schlecht falsch opgemiet. Tja. Wo bass du? Ah ja, ich weiß nicht, was ich mache. So. Ich Panzer. Oh, Merd! Da flitt jo an der Ballistik. Scheißdreck. Ich brauche irgendeinen, der mir Muni gibt. Vielleicht du bist du uewen? Ich weiß gar nicht, was du bist. Du bist schon. Ui Ui, da und da, da und da. Gott, da, voll solo. Arsch op. Du hast Panzer fir was? Ja, ich hab kein, ich hab kein Raketen mehr. Putain. Ey, das macht keinen Spaß. Nee. Ey, ich will lo, ich will lo rette kommen. Ah, du wolltest, ma das muss eppes soen. Ma du musst du gesäis doch, dass ich mir no komme. Du wees doch, dass ich fir dech do sinn. Muss doch innen op deng Anzeig do kucken, ob ich mir no komme. Ich werde, ich mach die dumme Sau weg, du. Wéinst en Assist. Ah, lo wéinst meng Kéier Kill. Ah, scho ginn ech vum Helikopter ewechgeholl. Nee. Mm. Panzer lénks. Hey. Kenns du net? Dach. Shit. Äh, dat seet mer lo eppes. Kann awer. Ah! Natierlech. Ii. Oh, das macht keinen Spaß, du. Wow. Der hat geschossen. Der hat einfach geschossen. Ich komme, ich komme, ich komme. Okay, ich bleib leider. Verbluten nicht. Verbluten nicht. Schnell weg. Ei, scheißen Dreck. Ah ja, Befehl erteilen. Ist gut. Mal ihr schnappst mal C. Ah, wir sind schon im russischen Dienst, Mann. Hab falscher Knopf gedrückt, du. Wat huet dee gesot, dee geheit mat Kastagnetten? Mhm. Ass dat geféierlech? Mm. Kréien dofir e Schäin? Mhm. Awer dat ass geféierlech. An der Jugendherberg mat op. Do mat Kastagnette gedealt gëtt. Geet riit neem. Déi Strooss hei, déi, ah ja natierlech, ech wollt scho soen, déi Strooss hei stresst mech schonn ouni Enn an ech lafen eriwwer a wat, a wou ginn ech ofgeschoss? Ach nee Leute, ganz éierlech, sou kanns dach keng Map designen. Hat awer haut bei COD tatsächlech mol Maps déi gutt designt waren. Déi wier? Ech weess net wéi se geheescht huet. Wahrscheinlech war dann eng geremakten. Ka sinn. Also et ka sinn, dat se aus. Jo wat, wéi huet se dann ausgesinn? Ah, et war sou mat Gebaier. A mat sou Hindernis. Ah, an da war, waren, stounge sou, sou Autoen ausge, stoung sou en Auto ausgestallt, sou, sou, sou en Humvee ausgestallt halt. An och esou Roboter stoung ausgestallt, hat iergendeppes mat Defense, oder iergendeppes mat Entwécklung ze dinn. Ech weess et net genau. Ech hunn se, awer et waren och sou Lüftungsschächt, wou s konns duerchklammen an se war guer net sou schlecht. Also ech hunn se. Bass sécher dass du COD gespillt hues? Jo jo, ech hunn COD gespillt, kee Counter Strike. Mä do ginn et och Lüftungsschächt, dat weess ech. Ja scannen, wat muss ech dann nach scannen? Ah fickt Iech. Ah ja. Boah, ey, die, die, die Ronn hei mécht mech wierklech aggressiv, gell. Déi hält mer nach all Kees, boah, wann s du wëlls. Déi hält mer all Kees virun Aen, wieso ech, wieso ech dee Battlefield hei wierklech net, net esou gäil fannen. Ah, ma fick deng Mamm! Soll ich da nach mal? Ah, nee. Ist das schlimm? Oder Da lunz de eng Kéier no riets ëm den Eck, da steet deen Huso do dech ofzeschéissen. Iergendwou do war et, ech ginn zwar do bumsen. Oh, dat zerbumst mech! Putain, Mann, wann ech den Dësch hei flippe kéint, gell? Ah, nee! Wo ist der markéiert? Do. Do kënnt, kënnt bei mech. E kënnt bei mech. Ech hunn dat net gesinn. Firwat gesinn ech dat net? Firwat hunn ech dat net gesinn? Du hues dat jo honnertprozenteg markéiert. Jo, jo. Ech hunn dat vun déi Markéierung net gesinn. Ass dat fir dass du selwer dech erkenns? Oh dajee, wéi laang dauert d'Gespréich nach? Ech wëll, ech muss uruffen. Och dat hei, dass bei Battlefield, dass all Kees wann eng vun deenen neie Maps kënnt, dass de sees, Schäiss, wier dach elo nëmmen eng al komm. Dat ass schonn en Aarmutszeugnis, ganz éierlech. Ech si bei 43 Prozent. Dat dauert jo iwwerhaapt net. Jo, okay. Bis gläich. Oh jo, sécher. Au. Ey, so mer wou ech hei op der Map iergendwou kann Deckung huelen, ouni wéi dat lescht Stéck Schäiss hei vun iergendwou ofgesniped ze ginn. Wou kann ech mär hei op der schäiss Map iergendwou Deckung sichen? Kuck der dat un, mir hu kee Punkt! Du hues dat allermannst. An et gëtt och keng Sau Rit. Nee! Da spillen alleguerte wéi Aarschlächer. Has dat matkritt, dass Dice gesot huet, jo et géing hinne leed doen, dass dass d'Leit hire Spillsystem fir 2042 net verstanen hätten? Stécker Schäiss déi se sinn. Dat géing hinne leed doen, dass d'Leit de Spillprinzip net verstanen hunn. Wat fir e Spillprinzip hues de dann also? Jo, dass se eben déi Klassen erausgeholl hunn. Jo, mee dat war awer mat den Operatoren an esou. Dat deet eis leed, dass der dat net verstan hutt, wéi dat ze spille war. Hä? Ah Mann, ech spawnen a ginn einfach vum Panzer ofgeschoss. Boah, mécht mech dat aggressiv. Also Battlefield mécht mech jo nach méi aggressiv wéi COD. Ah ja, erteile einen Befehl. Da gëff et halt weider un en aneren. Ass mer elo egal. Mä wat ass dat dann? Ech meng, wou soll, wou, wat, wat, Ah ja, sécher, natierlech, natierlech. Ech gi mech lo geschwënn iergendwou hannert e Steen leeën a kucken deem Spektakel hei no. Déi awer Panzere gell, ech schéngen awer selwer, mee selwer an engem sëtzt. Mir haben déi meisten Sektoren des Lachfäll. Oh Mann, jo super. Gott, ey, dat ass wierklech. Si mer gläich fäerdeg mat där Ronn. Dat zitt sech nach laang. Ech si befördert ginn, ech hunn zwéi Kills. Oh, Respekt. Was gut. Mann. Dann sinn ech eng Kéier een propper um Ofschéissen, da kréien ech vu riets erëm e Sniper an den Aarsch gedréckt. A ganze? Ja. Oh wow. Ech mengen, ech kreie mech elo einfach e puermol vum Tuerm, fir dass et méi séier geet. What the fuck, Mann? Oh Mann. A wéi kann dat da sinn, dass de Spawns hues, wou s de einfach déi ganzen Zäit geféckt gëss? Éierlech, all Kéiers wann ech Battlefield spille wënschen ech Deis. Uh, ech wëllt net ausschwätzen, wat ech hinne wënschen. Sou Mike, mär hale lo op, ech gi lo eng fëmmen an da maache mir eng Apex. Bei mir lueden nach ëmmer Texturen no. Wat e Ranzspill. Mee wat häls dovunner? Ja, ass gutt. Ja. Super. Cool. So, hei, Alt F4. Fäerdeg. Fäerdeg mat deem Dreck. Da kriss de dat hei an d'Gesiit geklaakt. EA Sports. Da kanns der déi nächst Frechheet ukucken. Ekelhaft. So. Wat geet bei streamers.lu? Legend of Zelda. Schon war wie ein Drecksack. Ich muss doch mal gucken, also auch noch und dann auch noch COD. Also da kann doch Äh, kann doch kein Spaß hunn. Ja, mussen do mensch äh, wie ass dat? Ja, mee hei net, Nee, mengen ech. normal, nee, hei ass ganz normal. Hei stierfs de egal wéi oft. Scheißegal, Hauptsache du, du knëpps. Neen. Ha, da sëtzt e mat Sniper. On me. Don't tell me that's the way it is and you need to accept it. That is where I would say is my personal limit. But okay, that's my personal point. So I would need to get this one up here like this. Let me see, yeah. Okay, so I got. Do you want to see a city? Do you want to share a picture? Do you want to show me something? And if that is the case, yes, I want to see it. And I need to change my... I've seen today a nice video about a very, very interesting city. Kolong City. That was interesting. I want to throw you my city in Skyline. Okay, you can post it on my Discord channel. Äh, jetzt mal nach Sea of Thieves. Yeah, there's only one journal in this. Hallo? Hallo. Äh, muss en Update man. Okay. 8 Minuten. Ah, dat geet. 8 Minuten? Mhm. Fragt, dat ass jo eng gefillten Éiwegkeet. Oh, Rettich. I'm so rettich. Au! Au! Kuck mer dat hei mol eng Kéier. Ja, unsolved file conflicts. Okay. Discover more collections. Nach 5 Minutten, Mike. Mol net geschwë. Skyrim Script Extender, okay. Ja, sinn direkt dran. Mhm. So, mol alles erof kicken. Kënne mer dat hei net ähm, Install from File. Déi Modding-Geschichte, dat ass zwar heiansdo. Install. Machen wir mal alles disable. Uninstall. Kicke mer mol alles of. Uninstall, uninstall. So. Gëtt mol alles gekickt an dann fänke mer dat eng Kéier vu vir un. Aber nicht mehr heute. Iergendwann wann ech Zäit hunn. Ech muss awer déi Skyrim Collection do, déi muss ech och eng Kéier kicken. Déi mécht mir grad och nëmmen Problemer. Games 514 Active Mods. Muss der mol iwwerleeën, 5, iwwer 500 Mods drop. Mee ech wéilt gär déi ganz Collection läschen, déi weist de mer elo net un. Dat ass scheise. Switching to profile default. Nun mach schön. Mm. Jesus. Ja. Nach 43 Sekonnen. So. Du hast ja den geile Case. 57 Prozent. Ey, dat war dat ass e Witz. Wat erofgelueden ass, gitt der schlofen. Hm. Party hart, Party hart, ich mach mich nicht nie. Party hart, Party hart, ich möchte es bitte. Ups, schon rasch. So. Ja, ich bin schon nach weider Cyberpunk. Tja. Ja. Nee, si schon wieder Dir gerannt. Nee. Ech war lo grad do uewen, säi Bierche war aus, seng Lut war aus. Hallo Liz. Moie Liz. Joki. Mike, ech sinn dran am Spill. Okay. Wat wëll ech? Ech hat schon e Bierchen. Muss ech eng Pëpp wielen? Nee. Hatt hatt an d'Poubelle. Oh, dat ass propper. Wéinstens op de Buedem. Schwiereg. Sou. Ech kommen dann och elo mol an d'Spill eran. Wat häls de dovun? Ech? Ja. Ah. Ah, den David wénkt erëm am Chat. Wien ass am Chat? Den David. Hallo David. Hallo David. Muss ech Training man? Nee, ech brauch keen Training. Nee, du weess doch wéi alles geet. Oder? Ach, du weess doch wéi alles geet. Ah, du bass dach hei de gebuerene Profi. Jo. Ah, déi do. Déi Ofrenda, déi hat ech nach ni a Cyberpunk. Zweemol ugefaangen mam Spillen, ech hat dat do nach ni. Hues du mir schon eng Invite hei geschéckt? Hei, gedëlleg dech, hä? Ech hätt gär ee Win vun iech. Komm ech muss awer äh, ech, ech muss dat muss ech awer am Stream kucken. Firwat mengs du wär esou schlecht? Nee. Ech wëll just wëssen ob der gewonnt. Oder wéi wäit der kommt. Ech mengen am beschten huel ech Angriff, nee oder? Unterstützung. Twitch. Du bass dach sou eng ënnerstëtzend Perséinlechkeet. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Awer mir ginn erëm Shader optiméiert. Ach gutt, wann ee sou laang net gespillt huet, kann dat awer, däerf dat awer gär geschéien. Ah, mee wisou ass dat dann an der Lescht an all Spill ëmmer déi Shaderen? Mir musse Shaderen optiméieren. Wéi wann déi och ni géifen änneren, also wéi wann déi ëmmer géifen änneren. Wat soll dann do nach u Shader groussaarteg änneren? Ech si bei 2300 vu 6800. Oh, den, ech kann, wann ech lo en Abo verschenken, kascht mech just 2,99 amplaz 3,99. Ja, dann mach mol hei Gifted Sub. 3K. Oh. Ja. Kauf konnte nicht abgeschlossen werden. Ja, du noch. So. 4, 5. Hues du da kee Prime Sub? Wéi du nee? Ech, ech hu kee Sub bei dir. Ech sinn. Ech, E äh, Prime ech Sub, obs du e Prime Sub hues? Mike, mach mir eng Einladung hier. Ech, ech weess et net. Wéi du weess et net? Weess du wat e Prime Sub ass? Wann s mat Amazon Prime ugemellt bass? Jo. War dat net dat? Ja. Äh, nee, den hei Account ass net mat Amazon Prime verbonnen. Dat sinn zwee verschiddenen Accounts. Ech hunn zwar Amazon Prime, mee äh, dat ass en aneren Account wéi den hei. Dat heescht du gëss ni e Gifted Sub als Prime Abo? Nee, ech ginn einfach en normalen Gifted Sub. Ja, awer dee kascht dech jo. Dat ass richteg. An de Prime Sub hues de jo eemol de Mount gratis vun Amazon. Dat ass richteg. Ech kucke mol, ech gi mol an d'Astellung kucken, ob ech dat net kann trotzdem nach verbannen. Hey, ech wëll lo hei een invitéieren an net iergendeppes kafen. Dat war domm gemaat deemols. Ech hätt mech och kéinte mat deem hei, mat dem hei Account umelle bei Amazon Prime, awer hunn ech. Ech hat dir dach elo en Invite geschéckt. Also. Prime Gaming. Training? Wieso Training? Musst du lo en Training man? Nee. Party ist zu groß. Wéi Partys zu Hä? Dat dann. Mee du bass dach hei de Master, nee? Muss du dat hei akzeptéieren? Ech maache grad eng Lootbox op. Jo mee. Streamers.lu Pretzel Rocks, Pretzel Rocks, hunn ech hunn ech dat iwwerhaapt nach? Jo mee. Ech mengen du muss den Training nach maachen, kann dat sinn? Oh, TikTok. TikTok Clips exportieren, jo mega béis. Da maan ech en Training. Mat, äh, Da maa mol en Training. TikTok. Ech kann net matmaan. Ech mengen, dee muss du alleng maan. Muss da Privatspiel maan? Nee. Die Kamera deines Mobilgerätes scannen. Okay. Alko, ech mengen du muss en Training maan. Ja, ech sinn am Gaang. Alko. Ech mengen du muss en Training maan. Ech hunn dat iergendwou gelies, wéi wann s en Training misst maan. Nee, ech mengen e muss tatsächlech en Training maan. Mir hunn dat dach alleguer eng Kéier misse maan. Hu mir eng Kéier alleguerte missen en Training maan? Ech wier frou, ech misst mol erëm, ech géif mol erëm trainéieren. So, ech mengen mir hunn en Training alleguerte misse maan. Ah, ech hat mer als Kand sollten iergend eng Sportaart aussichen, wou ech, wou mech begeeschtert. Da géif ech och lo nach Training man. Oh. Was dann? Also wéi random kann e Mënsch sinn? Bestätigen, so. Nee, wat da interesséiert mech dat so. Autorisieren, so. Okay, da kommen meng Highlight Clips och elo op TikTok direkt. Dat ass jo cool. Teile deine Metadaten deines Spiels, wenn du live bist. Wëll ech net. Prime Gaming, ah do steet et jo schonn. Kostenlose Spiele, Ingame Loot, in exklusive Angebote und Überraschungen. Mit Prime Gaming erhältst du jeden Monat neue Angebote. Unterstützt durch Amazon Prime. Anmelden. Oh, good old in the original game. Spell sword, and the makes sense Skyrim. It actually feels like a proper combat system now, one that makes you look forward to every single fight. What's more though, is the all-new locking system. It's now possible to actually lock onto enemies and, oh. and thank the modders for that. Prime like the Gaming game is based aktivieren. on, namely Shadow of Mordor. Du hast es geschafft, Boss. Weiter geht's. Bestätigen. Oh, dat war jo einfach. Dat war jo schéin. Das war schön. Das war wunderschön. Ja, a wou sinn ech elo mat dem Prime-Abo? Wou ass dat dann? This happened. Mans and Prime is not a crime. 100 mods that beg to differ. Add to Vortex. Vortex, Vortex. Tralalala. Ah, den Hexer, hello. Was geht ab? Ich glaub, mat dem Prime-Abo fannen ech grad net. Ja. Wéi dat mat dem Prime-Abo fënns du net? Mä et misst jo dann ënne stoen, ne? Wann s de Sub wëlls ginn. Also wann s de engem e Sub wëlls schécken. Ja. Ja, dann gees de op den, op de Stream. Ja. An da gees de abonnieren. An dann klicks de däi Prime-Abo. Abonnieren. Prime-Abo nutzen. Ah. Mit Prime abonnieren. So. Gönne mer grad e gudden Dürüm. Dat ass gutt. E gudden Dürüm ass ëmmer gutt. Du bist seit drei, Mon du, drei Monaten du, dabei. Okay. Ah, gudden Dürüm. Oh. Hues den elo geschéckt? Du muss noch deelen am Chat, gell? Ja, ja, teilen. So. Heilen. Der is bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt vor dem. Hallo. Dat ass ganz wéi et grad passt. Wisou? Abo verschenken. Ech si mol eng Zäitchen nach online. Okay. Ech hunn emol deng Grafikkaart geupdate. Wat häls de dovun? Oh, a Steam brauch och en Update. So. Da sinn ech ëmmer nach Moderator. Prime Gaming Abzeichen, wat ass dat do nach? Tschüss. Oh, en A-Place 2023 Cake. Ja, béis. Do hunn ech nämlech matgemat. Ech hu puer Pixel verdeelt, dat war schéin. Oh nein, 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 nein. Du bist seit 4 Monaten bei oder dann nach eng Kéier. Deelen ech halt nach eng Kéier, wat soll et dann? Ja, deel mol nach eng Kéier. Ech. Wat drénks du Leckeres? Amazon Prime und hauen rein. So 35 Minuten, dat geet duer, dat Är kënnt eng Ronn spillen ouni mech, dat ass dach schéin. Crime is not a crime. Ja. Der ist ein bisschen ein Otto geworden. Kuck, lo hunn ech 3, ähm, lo hunn ech 8 Abonnenten. 8 Subs. Kann deen hei geschwënn an d'Vakanz fueren. Eiko gëss de eens? Ja, ech si grad duerch den Training, sou sinn scho fäerdeg. Tipptopp. Okay. Mengs du du bass lo ähm... Muss ech lo eng maachen hei oder wat leeft? Du bist Schießstandführerinnen. Mee ech wëll lo keng méi maachen, ech wëll dass et ophält. Awer da mat dengen mat dengen Abonnenten. Wéi awer da mat dengen Abonnenten? Dat sinn och e puer. Also een dovunner hunn ech äh, hunn ech selwer kaf, hunn ech selwer gegiftet, äh, well ech teste wollt an d'Vakanz. Ah sou, jo, definitiv, definitiv. Eiko. Mir kënnen. Cool. Schließe ein Orientierungsspiel ab. Was ist ein Orientierungsspiel? Ass dat mat Bots oder wat? Wahrscheinlech. Wann du vun den Abos an d'Vakanz gees, da geet deen hei mat. Okay. Awer ech menge bis mer op deen Zäitpunkt kommen, dass ech mat den äh, Subs hei. Ähm, Ah, da muss den Jolly nach puer mol an den Chat kommen, da geet dat. Jo, dat ass wouer. Wann deen nach e bëssen nach puer mol den Hype Train lancéiert, dann geet dat A virun. wann et och just fir d'belsch Plage duergeet. Ass jo egal. Ja. Och déi wëll bezuelt ginn. Ass ja normal, dass dat dauert. Weiß ich nicht. Matchmaking. Algo Matchmaking. Ja, ich ist okay. So, du, du bass dach hei Battlefield-Spiller, du misst dach gewinnt sinn an de, an de Lobbyen ze waarden. Ich wüsste, wie dat geht. Also näischt géing den Humpen op der belscher Plage. Jo definitiv, schléissen ech mech mat un. Oder Mullen op der belscher Plage. Ech ginn einfach mol erëm Bloodhound, ech ginn ëmmer Bloodhound. Awer bass du Healer, jo? Jo. A lo waarde mer nach op de Pilot GG. Ech mengen dat ass e Bot, oder? Pilot GG. Den Numm kléngt bëssen no Bot. Ja, dat ass e Bot. Ich darf vorstellen, euer Champion. Dat sinn och alles Bots. Ech spille lo géint Bots. Okay. Okay. Äh, okay, so war markéieren. So wat eng Sekonn. Mir ginn. Jo, mir kënnen eigentlich. Oh. Ah, de Pilot GG decidéiert, wéini mer sprangen. Okay. Ah, kanns dech och lasskoppelen. Ech weess zwar lo net, wéi op der Playstation geet, mee du kanns dech op jeden Ja, Fall méi schwéier lasskoppelen. Folgen. Ja. Ich gehe jetzt dahin. Oh, pardon. Merci Mike. Sinn ëmmer fir dech do. Ass cool, well ech will am dir ech gär spillen, ech direkt eng Waff. Ja, mee do lung eng Flatline, dat ass eng gäil Waff, déi wëll ech. Komm, mir fannen eng Waff fir dech. Oh, Schëld. Guck mal hei. Hallo, verstehe. For whom the bell tolls vum Ass sie Ernest hochgefahren. Hemingway. Ah, heißt eng, äh, heißt eng Flatline. Schon eng Rüstung fonnt. Alko, heißt eng Flatline. Ech hunn iergendeppes. Ist gutt. Ech weess, wat ech do hunn. Wat ass dat eng Flatline? Eine Waffe. Ass dat hei sou eppes, wou s de Leit muss ëmbréngen? Ja. Fënns dat net sou gutt? Das war ja abzusehen. Und so macht man das. Wir sind in der Nähe des Rings. Noch 30 Sekunden. Ass lo hei net sou Wo ass den, de Victor äh, da lo? ass lo net sou de Wahnsinn. De Loot hält sech a Grenzen, du. Ah, hei. Ich habe Materialien gesammelt. Kann man shoppen. Ring schließt sich. Hier ist ein Rucksack. Stufe 2. Wir sind alle im Ring. Gut. Ah, Merd. Ähm. Neuer Killspitzenreiter bestimmt. Achtet auf den neuen Killspitzenreiter. Ass schon een dout? Care Paket wird ausgeliefert. Sieht aus, als käme da ein Care-Paket. Sind immer gute Sachen drin. So. Hunn ech emol hei äh, ëmgestallt. Dass ech déi riets Maus muss gedréckt halen. Dat ass jo schrecklech. A mat Bots geet jo guer näischt ab. Oh, eine Kiste! Was kann ich denn kaufen? Das kann, ich kann auch näischt kafen. Ah, do uewen ass nach en Kanister. Markéieren ass hei ganz wichteg, Eiko. Dat ass essentiell. Okay. Ich habe Materialien für uns. Wat? Hues de gesinn? Menge ja. Danke. Wéi eng Richtung? Erkunden wir diesen Weg. Ich habe Materialien gesammelt. Erkunden wir diesen Weg. Ich bin Bloodhound. Schon gut. Na, hei ass keen. Nee, hei ass keen. Rich mit Padre, wo ass dann de Padre? Ass keiner da. Lass oder wéi? Hm? Ass hei net méi lass? Ja, also mat Bots ass grad äh, net vill lass, awer normalerweis ass hei awer. Ass, äh, ass der Däiwel lass. A mir gi richteg Gas. Also Bot huet markéiert. Scanne den Bereich. Kontakt mit Ziel. Hues du markéiert? Nee, de Bot. Markéiert deen dann? Dee weess villäit eppes méi. Nee, dee schwätzt nëmme Scheiss. Ah, dat ass esou risegrouss, okay. Muss lo just oppassen, well mir si grad net am Krees. Dat heescht? Ja, Zon, also dat ass Battle Royale, ne? Ah, okay, jetzt verstehe ich. Hei sinn zwee Géigner. Das war ja een Automat mat dem Spille kann. Dat schon mal net. Een ass mo down. Ech hunn dee Freck gemeet, Mike. Däerf ech deem seng Déngen zuelen? Jo, jo. Du en aus, huel em alles of. Achso, dat ass eise Spiller. Höhö, lul. Ah, Oh, pass op, de Krees kënnt, de Krees kënnt. Ah ja, ech wollt nokucken, richteg. An du muss och, du fënns och Opsätz fir op deng Waffen, ne? Okay. Oh. Hues du schon e blot Schëld? Weess ech net, wou gesinn ech dat? Äh, nieft dengem Numm, nieft dengem Emblem. Du hast en Helm an en Schëld. Gring? Ja, dann do. Hab ich dir markiert. Nee, ech hunn e Mofen. Ech hunn e Mofschëld. Ah, du hues e Mo-, jo, dann, äh, dann lass stecken, du. An e Ech mengen, wäissen Helm. giel ass dat bescht, oder? Ja. Giel ass legendär. Da wird schon wieder geschossen. Ech mengen, dat steet a sou ville Spiller fir legendär. Do sinn der. Hei virun eis hei. Wat ass dat do? Däerfen duerch dat oder duerch? Oh nee. Elo bass du am zeréckgaang, dat ass Oh nee, du bass aus dem du bass aus dem Krees. Okay, dat wosst ech net, Mike. Dat hätt ee mir misste soen. Ja, du, du hues gefrot an hues et direkt gemaach. Hun gepackt. Ermöglicht das Schießen beim Sprinten, Rutschen und Klettern. Jo geil. Fënns och hei ëmmer sou Schildzellen, ne? Also bei mir ass sou nieft mengem Emblem ass elo zum Beispill eng eng e Medipack, eng Medipack-Këscht. Dat ass elo ebe fir mech fir fir Liewen opzefëllen, mee du fënns awer fir däi Schëld erëm opzelueden ass halt sou Schëldzellen, ne? Muss ëmmer kucken. Du kéints bei dir zum Beispill elo nach e Medipack benotzen. Hei ass eng Evakuierungssturm. Ass da keng. Knockout-Schild. Standardschaft. Knockout-Schild, dat ass wann s du um Buedem bass, dat ass dat Schëld, da geet e Schëld op. Dat ass halt wichteg fir dann, wéi laang dass de dann domadder iwwerliewe kanns. 10 Sekonnen a mir musse weider. Ginn ech richteg? Da klauen ech mer elo een neien Auto. Uewe lénks op der Map, kuck, do gesäis de sou eng orange Linn, dat ass sou deen nootste Wee bis erëm an d'Zon, fir an fir erëm an d'Zon. Hier wird schon wieder geschossen. Huh? Gehen wir dort entlang. Scanne. Schon gut. Do sinn der op jidde Fall. Achtung, liefere Care-Paket aus. Care-Paket von oben. Eine Gunst der Götter. Sieht der nah bei mir? Kucke mol, wéi sech Moto Uh, komm mir fueren ginn do hei bei gefällt. d'Care-Paket. Do gëtt et gäile Loot. Loot, Loot! Hei ass och een. Net wäit ewech. Hm, obwuel, nee, en huet sech verpisst. Move Spillt der dann Rucksack. och géint Bots oder wéi? Ja. Ah, okay. Du läscht dat awer wierklech ni no. Ech just mat oh. So hallef. Ziel gesichtet. Oh. Schlecht. Oh, komm. Halen ech mech bei deenen iwwerhaapt zeréck? Motofuere mécht zwar kee Spaass hei. Ech gi vun hanne beschoss iergendwéi. Bah ey! Das letzte Mitglied dieses feindlichen Squads ist Geschichte. Zwei feindliche Squads am Leben. Wir nehmen den Sieg. Weniger als 30 Sekunden. Der Ring ist in der Nähe. Schildbarriere. Ech weess schon net méi ween. Hast du mir grad selber eng Heildrohne geschéckt? Bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt. Ah, de Loris, merci fir de Sub. Tagchen. Wéi wier schon méi Granat? Boah, do frees du mech Saachen, ass bei mir op G. Ah, schon net. Oh, ihr huet geschosen. Hefteg mit Takamura, dat wollt ech dach lo guer net. Wat Sau? Oh, hei hannert eis. Boah, ech sinn down. Ech och. Krass. Déi waren awer lo gutt. Da muss er lo nach eng maachen. Ja, lo eng mat richtege Spiller. Déi sinn nach besser wéi Bots, mengen ech. Wéi kënns den do drop? Oh, da kënnt natierlech och vill op d'Spiller un, ne, mee wann ech am géignereschen Team sinn, da sinn se natierlech net besser wéi Bots. Ça va, elo zeréck zur Lobby, he? Ja. Si, Senor. Sou, lo maache mer mol hei, äh, maache mer mol hei Wheel Rap. Ech krut Suen a Saachen und weiter. Wieso muss man da lo hei nach eng Kéier? Hammer féck Äerch. Ah, Moto fueren ass schäiss hei. Schließe Orientierungsspiele ab. Okay. Ja, da muss man wohl nach eng machen. Ne? Muss man wohl nach eng machen. Ich brauche einen Smoothie sicher. Das ist mein Handy. Ja. Eiko, hues de Spaass? Mhm. Das ass am Ufank vläicht e bëssen iwwerfuerderend, awer do fënnt een eran. Du muss e Charakter wielen. Eiko? Wat? Du muss e Charakter wielen. Ah, ja, ich seh grad, Sekunde. Die alten Wege und die neuen. Ich werde beide beschreiten, um uns zu führen. Bin ich ausgewählt. Wéi virdrun. Ah, gut. Spielt denselben Song nochmal. Denselben Song und los. Ich darf vorstellen, euer Champion. Oh, hei, Champion Squad. Mir sinn Champion Squad, Eiko. Dat heescht, mir si gutt. Mir si krass. Mir si Hei, ech sinn Jumpmaster. Eiko, ech sinn Jumpmaster. Pass op, hal Jun. Okay. Ähm. Jo, wou wëlle mer denn hin? Wakargos Pachinkola. Ah, ja. Mir sprangen ëmmer automatesch, oder wéi, soubal s du spréngs? Mir, mir sprangen alleguer zesummen, wann ech decidéieren, dass mer sprangen. Also wann ech drécke mir sprangen, da sprange mer all zesummen. Okay. Tja, ass ëmmer den Jump. Ass ëmmer, ja, ja, dat ass ëmmer den Jumpmaster, deen decidéiert. Ah, Hurensohn. Oh, dat do war schlecht. Ah, awer move Rucksack. Ah nee, lo eng Energiewaff, ech wëll dat net. Was ass dat fir en Déier? Wat ass et? Firwat kann ech mein Evo-Schild net huelen? Äh, hues du vläit schon eent? Ech si blo ronderëm. Wat, wat wëlls du huelen? Ech weess et net. Ech, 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 ech muss mol selwer e bësse probéieren. Hei ass gutt. Ech muss pingen. Hei, ech pingen. Gott! Bass du dat? Ja. Marc, du Sau. Oh, wat hues du fir e schéine Skin do op der Waff, Mike. Gell? Ist hübsch. Ja. Ist hübsch, wa? Ja, ech fannen elo hei nach net esou prickelnd. Ech géing gären eropgoen. Obwuel, do hunn ech schon eng Këscht net opgemaach. Hm. Schwierig. Oh, mir mussen an déi aner Richtung, wéi domm. Upsi! Upsi! Ah, dat ass. Firwat ass d'Quad op der Kopp? Dat ass verwirrend. Wéi d'Quad op der Kopp? Meng Quad ass op der Kopp. Ja, dann hues du villäicht an Astellung, dat se sech net matdréint. Ja, meng Quad dréint sech net, se sech dréint. Meng dréint sech Kann och ech den net. Draach. Kann ech den Draach do erausstoussen? Vläit, ka sinn. Dann Béischt. So. Kann een nach schéissen? 16 Minutten. Bréngt dat eppes? Kann ech deen nach schéissen? Soll ech deen nach schéissen? Ech weess et net. Ech schéissen dir elo mol einfach. Hues de net nach grad dat aarmt Béischt genannt? Dat ass korrekt. So ist er hinüber. Mécht de Michel dann? Okay. De Michel. Et deet mer leed, ech hunn eng schäiss Plaz hei erausgesicht. Ech muss awer elo soen, Night City ass keng Stad wou ech wëllt liewen. Sou gutt, dass mer dat elo eng Kéier kloer gestallt hunn. Do ass echt net schéin. Erkunden wir den Bereich da drüben. Verstanden. Hat mech wat? Weißer Rabe? Was weißer Rabe? Kenn ich nicht. Dat ass wéi eng Yu-Gi-Oh! Kaart. Nee, dat war Yatagarasu. Dem kanns de nogoen. Weißer Rabe mit eiskaltem Blick. Das ist alles so, so schwierig. Das ist alles so schwierig unangenehm. Tschüss. Ich kann da. Wéi gesinn ech ob meng Waff besser ass? Ah domadder, okay. Nee, ech hunn ëmmer net erausfonnt. Mm, dat ass halt ëmmer sou bëssen Affaire de goût, ne? That, that depends, weess de? Depends, ja. Der macht mich so sauer. Coach Fred, wat? Ech weess net wat passéiert wier, wa mer dem wäissen Ram do. Ah, hei, äh, hei sinn der. Oh. R301 d'Beste, seet den, äh, seet de Loris. R301. Okay. Loris Greven ech so Saachen och ëmmer. Dee kennt sech aus. Dat ass déi, déi ech elo zum Beispill aktuell hunn. Wat en Zoufall. Wéi, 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 wéi steet? R301 ass déi, déi ech hei hunn. Hallo? Ech weess net, wat s du hues. Wou steet dat? Mee du kucks et dach. Mee ech hu se am Grapp. Mee dat steet, Wou steet kuck dat? mol, ënne riets sinn deng Waffen, ne? Ah, Spitfire an R99. Okay, So. das, jetzt hab ich. Ech sinn dach fir dech do. Ah, do ass nach e weisser Rabe. Oh! da fliegt er jo, da fliegt er. Ech fléien, ech, ech rennen dem Weißer Rabe hannendrun. Ech weess net, wat dat äh, zu unseren wat? Doch, Oder den grad eben so. Ja, déi maache just wéi wann. Sou dramatesch ass dat net. Markiere unsere Umgebung. Ist kee Géigner hei, alles gutt. Äh. So, do rabbelt et awer fatzeg. Fuck, oh nee. Ech sinn mam Motorrad am Waasser gelant. Ja, mega geil. Ich habe einen Gegner erledigt. Ass Mob Nee, nee, legendär? oh Gott. Nee, lo, lo. Alle erop. Wie schéisst dann do? Ënnert der. Kill du en. Schon gekillt has, freck die dumme Sau. Och näischt Rares. Hei huel du dee gielen Helm, dat du hues dee gekillt. Ech huelen awer dat blot Schëld. Ist eppes Mofes dran? Ech weess eppes Mofes. Das ist dat do. Ech ginn awer net esou ganz eens an dem Spill. Mécht awer Spaass, ass awer ass awer bis elo ok. Nach. Do ass nach een. Oh, ist das unsichtbar. Wieso ist das unsichtbar? Wow, come on. Was geschitt? Hätt ech keng Waffe méi. Wien ass dat do? Do, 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 do. Hätt ech keng Waff méi? Was mat mir geschitt? Du bass um Buedem. Du bass down. Ah, ech sinn um Buedem. Ah, ech sinn down. Ah, shit, shit, shit! Boah, ech hat geduet, se wier eleng nach. Ja, war okay, ne? Und nun? Neue Spielende in der Party müssen ihre Orientierungsspiele abschließen. Okay. Sou stresseg dat Game, jo. Wo ka sinn, dass der 3 sinn. Ma hal op! Ma looss mech dach! Riichten sech dann erëm op. Ah, wieso ass das so krass? Si grad am Swinger Club. Egal wat. Du gëtt zu seng Map oder wéi? Swinger Club. Ja. Äh, Niki puer Maps, awer ech weess net a wat fir engem a wat fir enger Variant se wiesselen. Se, also kënnen es ist äh, immer mal irgendwas. Oder muss ech eng aner Pëpp spillen? Nö. Du muss guer näischt. Wir haben einen Job zu erledigen. Wir sollten uns ranhalten. Du kanns maachen, wéi s de wëlls, esou wéi et dir am léifsten ass. Ah. Zeuze Beuze. Oh nee. Ech mengen elo sinn awer net méi alles Bots. Das würde mich wundern. Ah, Schrotflinte. Ah, du bass Jumpmaster. Ech sinn Jumpmaster. Mhm. Lass uns hier landen. Bereit machen, es geht los. Bitch. Alter. 3000 Dollar ginn. Ass guer näischt. Du war décke Schäiss. Virun der Dier si Këschten. So, du bass grad laanscht laanscht d'Këschte gelaf. Wou dann? Dat ass dach näischt. Ma dat hei sinn nach Këschten. Oh. Ah, du, oh Merd. Ma. Hei war lo iwwregens eng Longbow dran, dat ass eng zimmlech geil Sniper. Jo. Noch eine Minute, der Ring ist in der Nähe. Wéi se Energie, Energiewaffen, déi hunn ech net ganz gär. Nee, déi hunn ech och net gär. Ech hunn nach elo esou eng, ech muss déi elo nach alle iergendwéi lass ginn. Déi Knuppen zwar gutt, awer Weniger als eine da Minute. brauch muss de Der Ring ist d'Schëss nicht ëmmer weit oplueden. weg. So, eisen Teammember, deen, dee verabschiedt sech duerno do uewen hin. Komm, mir rennen deem mol hannendrun. Oh, weißer Rabe. Oh. Dat ass den Zappzerrer, nee wéi steet? Den Zappzerrer, ja. Genau deen ass et. Unser Ziel ist klar. Der Feind ist da drüben. Ach was. Wéi Hans Scotty, wéi huet dee Mënsch elo genannt? Ech hunn nach kee Schëld, ech hu guer näischt. Ech hu gro Schëld. Materialien abgehakt. Do ass eng Këscht, oder? Oh, geil, eng Phönixzelle an e blot Schëld. Nice. Uh. Opa, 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 opa. Ech krut de Mike, ech hunn e Freck gemeet. Jo, war jo schon down. Nee, ech hunn e Freck gemeet. Okay, pardon, pardon, dat ass gutt. Ech hunn elo gemeet, dat merde alors. Soll mech verarschen? Ech stinn nieft dem. Ganzer Squad am Boden. Lade nach. Lade nach. Ey. Wat ass e gringt Schëld? Ass dat gutt? E gringt Schëld? Also sou gringen Zubs ronderëm mech, ronderëm mäin Numm. Ass dat gutt? Äh, nee, dat ass, dat ass kee Schëld, dat ass einfach nëmmen d'Faarf vun deem Charakter do. Was ist das hier? Rampage. Rampage LMG. Ech eng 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 Dritten. Ich hab den Schild eines Gegners geknackt. Pass op. Ech hun alles zu Granate gehat, wat ech hat. Pardon. Sag alles, alles! Ja, ech muss, ech muss, ech muss nach léieren, wéi dat Spill funktionéiert. So. 95 Prozent. In der nächster Ronn sinn ech dobäi. Oh nee. Wann nach eng kënnt. Äh. Lo hei gezammert. Scheiße. Nee, schließen, schließen, wees wat? Ech klau mer de klengen Auto do. Ech fueren lo mat dem klengen Auto. Ähm, misste lo vläit erëm sou lues an de Krees. Ech spillen hei mol e bësse mam LMG. Mm, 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 mm. Sekunde. Lade Schilde auf. Lade meine Schilde auf. Okay. Wie mécht een dat? Wat Schëlder oplueden? Ja. Also bei mir ass et mat 4. Do wou däi Medipack ass. Wat muss du do, wat muss du do drécken? Ah do, okay. Medi, Phoenix Kit hunn ech net. Schildbatterie hunn ech net. Schildzelle. Ja. Schildzelle ass normalerweis fir d'Schëld opzelueden. Nozelueden. Tango gesichtet. Schild ist bereits voll. Ja, dann äh, bass jo gutt. Kriegst du eng op? Alter, den Auto ass so lame. Wat ass dat Geballers hei? Tschö. Bin dir schëld, dir kënnt fatzeg op eis Feind duer. gesichtet. Ah, mir musse do sou lues gläich an de Krees an do an déi Richtung wou mer lafe war grad Géigner. Okay. Hei sinn Autoen. Kann een déi huelen? Nee. Nope. Die Hälfte der Squad ist noch übrig. Machen wir sie fertig. Polizist lo awer dout, dat ass natierlech lo schued. Sou, mir si safe. Kritesch, sou. Polizist kann ech net looten. Dat ass äh, schwaach. Hier ist jemand vorbeigekommen. Okay. Ech gesinn d'Foussspuere vun hinnen. Ja. Allvater, schenke mir Klarsicht. So. Wir haben wirklich Glück. Da landet ein Replikator. Ah, nee, ech mengen ech weess wat lo kënnt. Dat kascht e bësse méi wéi 5 Minutten. Wat ass e Schutzpaket-Kit? Wou gesäis du Schutzpaket-Kit? Ech hunn dat opgehuewen. Also, ech weess et net. Muss doch éierlech soen, weess de, ech war och elo net, ech hunn dat elo schonn zanter laangem net méi esou int. Nee, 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 nee. Ech hunn dat am Uf, ech hunn dat am Ufank mol méi gespillt, awer elo zanter deems ass vill Zäit vergaang an et huet sech vill changéiert hei. Top. Ech kann net ophale mat rutschen. Was ist das für eng Waff, ganz ehrlich. Hier ist ein Rucksack. Stufe 3. 45 Sekunden. Ring ist direkt voraus. Ein Weg zu Anscotti. Hat Lasst Opsatz. sie uns überraschen. Nice. Nicht weit vom Ring. Eine halbe Minute. Ah ja, stëmmt, d'LMG kanns du jo nach äh, mat de, mat de Brandgranaten opfëllen. Dann hues de Brandmunitioun. Okay. Das ass schon geil. Sekunden. Der Ring ist in der Nähe. Ich fresse Blei. Ring schließt sich. Gesichtet. Lege einen Zahn zu. Der Ring bewegt sich. Jage Rauch aus dem Kamin. Benutze ein Phoenix-Kit. I don't know what's going on. Déi misst ech dach och hei op de Longbow drop kréien. Achtung, liefere Care-Paket aus. Care-Paket kommt. Zur Landezone. Voilà. Va bene. Hier ist ein Helm. Stufe 2. Brauche ich. Ich gerbe Ihnen das Fell. Ich fress Blei. Ich zieh Leine. Gesichtet. Artillerie auf mein Zeichen. Ich brauche Wirkungstreffer. Onkel Schmerz. Ein Ziel ausgeschaltet. Pass op, Krees kënnt. Pass op, pass op, pass op. Been an de Grapp. Ich hab den Schild eines Gegners geknackt. Muss nach noch ein Rauch freigesetzt. Werd meine Schild wieder aufladen. Sag Hallo. Ich lade kurz nach. Werfe Termitgranate. Lade nach. Feindlicher Schild geknackt. Das war der komplette Squad. Jemand Ich wurde lade nur verschont. schnell meine Schilder auf. Unter Beschuss. Bekämpfe den Feind. Hier wurden. Gehen wir darüber. Du mënsch ze eng fett mat der Longbow gedréckt. Man hat mich entdeckt. Werde beschossen. Kurze Pause. Flicke mich zusammen. Der Ring ist in der Fëll däi Schëld op, Eiko. Sinn am Gang, sinn am Gang. Unter Beschuss. Kurze Pause. Ah, fuck, man. Woah, gouf ewech gedingst. Oh, hie wëll mech widderbeliewen. Ah, fuck, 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 fuck. Hie wollt mech widderbeliewen, awer mécht et net, weess net. Mä well en well e Géigner gesinn huet. Komm hei hannert den Eck, komm hei hannert den Eck. Ech sinn am Gang. Sinn am Gang selwer Phoenix Kit ze huelen. Was Phoenix Kit? Dat ass dat fëllt mer alles op. Bleif hei. Dat fëllt der Schëlder plus Liewen alles eng Kéier komplett op. Ah putain, Mann. An ech sinn am Schëld. Ah, stierwen. Sinn down. Ech och. An ech sinn am Rank. Du bass am Rank? Ja, ech sinn tot. Bei dem. Ah sou, du bass, ja okay. Ech si Game over. Et ass elo Zäit fir mech. Game over. War de Showdown dat do? Showdown. Ech sinn nach, ech sinn nach net esou ganz dran an dem Spill, och mat Granat. Maach der näischt draus, ech och net. KZ abwesend. Ja, späicher nach, da sinn ech do. Wat huet gespäichert? Et ass 10 Auer, ech maachen nach eng an da ginn ech. Ja, ech sinn, ech sinn gläich do. Späicher. Dat ass okay. De Problem ass esou mat deene Partien, et kann sinn, dass de rakënns an da spills de, da sees de ech maachen nach eng an dann huet déi ganzer 10 Sekonne gedauert déi Ronn. An da denks de, ah nee komm ech maachen nach eng an déi dauert dann iergendwéi gefillt eng hallef Stonn. Oder méi. Lo looss mech spillen. Ech kann sowas zu 3 spielen oder wéi? Ja. 3 oder 2. Ey, du brauchst mer keng 20 Aluedungen ze schécken. Wéi laang luet dat dann? Bei mir komme jo och elo nach d'Shader. Oder mengs du? Oh, wëlls du mech verarschen? Ah, dat dat geet awer schnell. Sinn bei 3000 vu 6814, also fir eng Minutt mol net. Déi hunn ech net. Pech. Ja, wéi Pech? Ech hu scho sou vill Ronne gespillt, du nach net. Kritt doch e Bou. Gëtt mir op d'Ouer, frech hei. Ech just gesot dass de Bou kriss. Ja, domm a frech gëtt e. Sou, ech sinn do. Jo, dann huel dach endlech un. Ja, ech hunn dach ugeholl, ech sinn nach am, am Squad. Ja, mee dann, dann, wat, wat wëlls de da vu mir? Ech hunn eppes gedréckt. Bereit. Ech hat dat elo erëm vergiess, hei muss ech bereit drécken. Mhm. Alko, maach dech drop prett, dass äh, an deene Spiller, wou jidderee muss bereit drécken, de Case deen ass, deen et net dréckt. Elo hunn ech dat do en halleft Joer net méi gespillt. Oh Gott. Ei, alleguerten déi Spiller, wou se, wou een dat muss drécken, drécks du ni. Ni! Ah. Du so net wier net Ech esou. spillen erëm Bangalore esou wéi ëmmer. Merde alors. Vertraut euren Sinnen, da wäert der Sieg kommen. Ech spillen ëmmer Bloodhound, ech sinn ëmmer glécklech ze gesinn wou Géigner sinn. Ech mag das. Ech wéilt echt gären kënnen hëllefen. Uff. Das ist euer Champion. Ja, dat sinn der lo zum Beispill, déi hunn eng drop. Ja. Alke, du bass Jumpmaster. Wou soll mer hin? Wou gefält et iech? Du ass awer déi al Map, ne? Ja. Wou? Wo ist das Mal direkt drënner. Fuer, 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 fuer! Genug abgehangen. Wir springen. Ech mer folgen! Wann der du Geht gut? Oh, geht. Okay. Këschen op mat E, okay. Dat hätt jo och hinten F sinn. Tango gesichtet. Gefahr im Verzug. Chilleg. Hei ass kee Kontakt. Gëtt et dann net? Mann! Wat eng Loot feiern hei! Er lootet schneller als sein Schatten. Runde 1. Starte Ring Countdown. Wir sind im Ring. Auf Ass kee Loot kritt? Achtung, erster Treffer. Erster Treffer. Schatzpaket, so. Bam. So, ech mengen mir hunn alles hei. Ech hunn nach keng anstänneg Waff. Ah, ech sinn och nach net ganz zefridde mat menger Ausbeute. Eng Energiewaff. Ech hunn eng Mosambik. Komm, mir gi mol do erop. Ee Klick a schonn ass se do. Oh. Ah nee, net dohinner. Ech hu mech schonn erëm verkuckt. Scusi. Irgendwo diesen Weg Richtung. Uewe ass en Draach. Erkunden wir den Weg da drüben. Hui. Hui. Nein, lo. Kéis, dee rennt schon nie an déi Richtung vun där Këscht, wou ech dohinner rennen. Decidéiert schon ëmmer direkt fir eng aner Këscht. Ja, so, so gut. Ech fannen dat awer ëmmer schéin, wann ech esou laanscht geslide kommen an einfach deng Këschten eidel raumen. Ass immens schéin. Ech, ech kéint kräischen, sou schéin ass et. Flatline ass dat Also, okay, ech, Flatline ass gutt, déi hunn ech gär. Äh, Mastiff. Nee, ach Gott. Nee. Ech muss enke teste wéi. Okay. Enker d'Waffe missen testen. Flatline awer leie gelooss, oder wéi? Oder dat hei eng zweet? Achtung, Ech wënscht ech hätt falsch gemeet. Paket aus. Dann huelen ech Sieht se. aus, als käme da ein Care-Paket. Immer gute Sachen drin. Inventar. Ech ginn net esou eens heimat, da wëll ech es Hier ist ein Versorgungsbehälter. ofginn an huelen. Kënne mir hei bleiwen? Hei ass net vill lass, hei ass et schéin. Fir hier mir musse kämpfen. Alko, mir Oh, musse ech hunn eng gewannen. Waff, wou ech een, eng Waff fonnt, wou ech ee Skin drop hunn. Hal op. Wat hues du wat hues du zwou Ja, an e Mastiffs? schéine Skin. Waart, ech weisen der mäi Skin. Ech wëll däi Skin net gesinn. Dach, du wëlls dee Stiggelas. gesinn. Géi. Ech weisen der mäi Skin an domadder huet et sech. Do lant eppes. Jo, do géing ech gären higoen. Wat ass eng Evakuierung? Wat kann ech domadder maachen? Ah, gutt Fro. Dat weess ech och net. Hu mech dat virdrun och gefrot. Boah, ech gi lo bei der Care-Paket. Ech gesi keen hei an der Géigend. Kehre se. Markiere unsere Umgebung. Nee. Nee. Komm, ech der lo mäi Skin weisen. Ech hunn eng rout Waff. Eng Foreskin. Hei, guck, Skin. Mat senger Galiounsfigur. Ja, da bleif da mol stoen! Esou, seng Galiounsfigur op der Waff. Dat ass schéin. Dat ass wonnerschéin. Dat ass en Dram. Ech weess och net méi, vu wou ech deen hier hunn. Wahrscheinlech an iergendenger Këscht eng Kéier. Ech denke schon. Oh, ech gi bei déi Këschten do iwwer. Oh, Rampage LMG an eng Sentinel. Oh, ah, wëll ech Wëll ech Sentinel? Oh, gëtt do geschoss? Ja, ech hu probéiert. Ah, okay. Also ass eng Sentinel, wann een Sniper wëll ënnerwee sinn. Äh, net unbedingt. Nö, nö. Oh, aus menger Richtung hei gëtt geschoss. Hurensohn. Okay, ja. Ja. Also, okay. Äh, irgendwo, irgendwo hei uewen. Oh ja, okay. Oh ja. Ech hu keng Granat. Oh. Neuer Killspitzenreiter bestimmt. Ja, hei si Spueren. Ah Mann, tut mir leed, falsch down. Saache markéieren. An entweder rabbelt et hannert mir oder viru mir. Ech hat och elo gemengt, et wiere Schëss vun hannert eis komm. Oh, op mech gëtt geschoss, op mech gëtt geschoss vun hannen. Schon der zwee. Ech hunn een. Jo ass gutt déi Waff, déi rout. Eng Spitfire. Äh, Rucksack. Den huet den och. Boah, gëllen Magazin. Scheiß. Op dat huelen ech mer. Hey. Also, der sidd dohannen. Ja geil. Hu mer en Team ausgeläscht? Ech menge mir hunn en Team ausgeläscht. Jo, ech mengen och. Dach, dach. Das war das let der letzte vum Team, krut ech mengem Dienst hei gesot. Äh, ja, war zwar, war zwar niddergeschoss, just, ne? War net direkt dout. Ausser säin Team wier, de Rescht vu sengem Team wier vun engem aneren. Da wier sou Zellendings. Nee, nee, nee. Där fënns de normalerweis och en masse. Vakanz, dofir Danz. Do ass een. Hannert der. Also. Unnen. Ah, iwwert eis. Irgendwou. Ech finishen den do lo. Nach meng Ult, ne? Viru mir, viru mir. Gefinished. Cool. Der sieht jo, der sieht jo. Jo, Säck. Ah. Nach een? Nee, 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 ech äh, markéieren dauernd mat Alan, hal op domat. Ja, dat ass well ech lo de ganzen Ah, deen do hat zwar bal näischt. Du mëss all deng Aktioune mat. Ech ginn nach net ganz eens. Ähm. Okay, jetzt fëll deng, deng Schëlder mol op. Ja, alt. Wéi maan ech dat? Wéi ech mat den Schëlder? Ah, do. Deng, deng Schëlder si voll. Du hues nach, du hues nach guer kee gutt Schëld, Oh nee, gell? dat war dat falscht. Was dat do? Ja, dat war dat falscht. Entschëllegt. Ech noch eng rout Waff, ass dat eppes? Äh, jo. Ech eng rout Shotgun. Obwuel, ech ka mech do an de Krees stelle fir meng Schëld opzelueden. Dat ass Hat, huet hei kee méi. Kuck mol, ob s de bei deenen aneren hei net nach e bessert Schëld fënns. Ech hat lo ee blot opgewerf bei hinnen. Dat war. Du brauchs unbedingt. Hoppla, dat wollt ech net. Komm, mir gi mol hei an d'Gebai. Du muss nach, du muss nach iergendwou e Schëld Hei ass en fannen. Evo-Schëld. Nee, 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 net en Evo-Schëld. En Evo-Schëld ass, wann s du um Buedem läit. Wat fir e Schëld ass dat anert? Schëld, Schëld. Jo, halt, jo, sou Schëld, Schëld halt, ne? Äh, mir musse weider. Ja, elo Stress hei net. Mike, lass, ech gi weider. Ich stelle gerade etwas her. Einen Moment. Also, et ass schonn esou wäit. Jo, dat wär awer elo, scheisse, d'Schëld wier elo, d'Schëld wier elo do gewiescht. Dohannen dämpt et fatzeg, ass dat wichteg? Ech mengen dat gehéiert einfach zur Map. Scheisse! Wéi rennt een hei nach méi méi schnell? Ech si voll um Futti goen. Ja, ech och. Benotzt är Medipacks. Fuck. D'Area ass wierklech wäit ewech. Dat do ass jo mega domm. Ech hunn nach guer net gecheckt, dass mer net am Krees waren. Sot jo, mir misste lafen. Ja okay, du hues dat awer och elo eng Sekonn iert de Krees bei eis war Ja, gesot. ja, ja. Ech weess net wat dat hei fir en Apparat ass, mäi Gott. Ech sinn dout. Ech komm dech, ech komm dech heelen, ech komm dech heelen. Ech hunn nach e Phoenix Kit hei. Ech packen dat nach. Déi hätt hei kéinten an der, an der, ënnert där Boule do bleiwen. Ja mee dann, dann ass d'Zon jo trotzdem, kënnt d'Zon jo trotzdem. Ja mee du kanns dech dach heelen do drënner. Ja dat ass richteg. Ech muss all meng Sprëtze benotzen. Ech hunn et awer gepackt. Sou, si raus. Ech weess net ob et vill Sënn mécht. Dräi, zwee, eent. Ah, ech kann dech net heelen. Probéier an den, an den, an de Krees eranzekommen. Uff. Ah, mir kënnen jo nach erëm, erëmhuelen. Ja, ja hei sinn iwwerall sou Plazen, do kanns de een, Dat hunn kanns ech am een erëm. Training geléiert. Sou, ech bleiwe lo mol hei an Deckung sëtzen. Oh Scheisse, do gëtt, do gëtt eng knapp Nummer, Jongen. Oh komm. Putain, virun der Grenz! Ech hunn däin Hues Tag. gesi wou ech gefreckt sinn? Ja, ja, ech hunn däin Tag. Mir musse weider. Mir mussen direkt weider. Si sinn direkt hei. Probéier, dass se dech net gesinn. Ja, ja, ech lafen näher an dat geet schon. Fuck, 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 fuck. Is dat? Oh geil. Ech schéissen hinnen Artillerie dohin. Sou. Dat ass geil. Wat du do geschoss hues. Artillerie. Artillerie, okay. An do hëlt Dir mech elo zréck do mam Respawn. Ja, ka sinn dass dat do, dass dat do klappt. Mir kritt e ganze Fuck, Squad fuck, mat fuck, kritt. fuck, fuck. Oh, fuck, man. Wéi kleng sinn déi Beräicher da mëttlerweil schonn? An an enger Minutt muss mer schonn weider. Wéi sinn Oh. ech erëm falsch? Ja, dat ass well ech dech do erageholl hunn. Packs du et? Packs du et? Oh. Ja, mëssen duerch. Ech hu guer näischt, ech hu keng Waff. Ja, ja, dat ass, dat ass normal esou. Du muss dech elo komplett nei equipéieren. Ech brauch Medipacks. Ech brauch unbedingt Medipacks. Ja, ech meng Komm och. bei mech, ech kann dech gemedidingsen. Oh ja, Wou sidd stëmmt. dir? Ja, ech komme bei dech, ech komme bei dech. Sich du, sich du. Ech fannen dech. Passt just op, hei lafen nach puer Leit ronderëm, ne? Huelen ech un, well de Krees ass zimmlech kleng. Drei verbleibende Squads? Wéi schnell ass dat da lo gaang? Hei ass kee Warzone, ne? Ja, so, merci. Kommen eran. Genuch gelurkt, wënschen nach e schéinen Owend. Merci. Merci, merci fir de Lurk. Ja, Lurk si wichteg. Ja. Hei, Aiko, do ass e blot Schëld. Wou? Ech hunn dat markéiert. Muss ech raus? Do. Ah. Ah dach, dat ass awer en Evo-Schëld. Du has Recht. Hei ass nach eng rout Waff. Ech hunn nach Ah, flott huel Medi. da. Ja. Nach flott Medipack fonnt. Hei sinn all lauter Waffen. Uh, da hat mer awer Chance hei mat der. Äh, mir musse mat der schon Area. weider, mee dës Kéier hu Ja, se ass net wäit, se ass net wäit. Mee mir haten awer elo Chance mat der Area, dass mer esou vill Loot nach hei haten. Ja. Dräi verbleiwend Squads, leck mir am Arsch. Mee dat ass richteg schnell elo gaangen. Bei Warzone spills du eng Stonn fir esou wäit ze kommen. Muss elo oppassen, dass se eis elo net. Ok, ech hu kee Géigner gescannt kritt. Okay. Dat ass weird. Komesch, ja. Dënne si Këschten. Ech géif elo mol ewech. D'Këschte sinn op. Këschte sinn op. Ja. Ah, Këschte sinn op, Mhm. Tatsaach. Stecken hannen. Wat en décken hannen? Stecken hannen. Also. Ech lecken hannen. Oh Mann. Mat der Flatline. Pass op, de Beräich Beräich huet sech erëm Verréckelt, ja. changéiert. Mir kënnen awer elo nach e bëssen hei sëtze bleiwen. Wou sidd Dir? Du, wou sidd Dir? Du gesäis dach eisen Numm do stoen. Ech gesinn Iech awer net. Jo, awer op der Map. Nee, ech ginn net eens mat der scheiß Map. Do sinn se. Oh, déi sinn zu 3. Déi do war schlecht. Déi do hunn sech just esou. Déi hunn do hunn sech just esou duerchgeschlach. Ech géing elo net méi. Oh, geil. Ech géing elo net méi ze vill Zäit mat Loote verbréngen, ne? Ech luede just mäi Schëld eng Kéier schnell. Markiere unsere Umgebung. Schild geknackt. Alter, wat ass denn hei lass? Ass, äh, ja genau an déi Richtung, Case. Ech gi mat der Ult eran. Ech war 2 Prozent vun der Woche. Oh, béis! Béis! Béis Männer, dat do war schéin, als leschte Match, dat do war. Oh. Tja. Sou muss dat, sou muss dat. Seid die Apex Champions. Schéin Männer. Oh béis Emote. Ah kéint ech dat do nach. Wat heescht hei nach, wéi wann se dat jeemools auskéint. Oh, Kuck mol hei. 8 Kills, kuck mol. An dat a sou gewanne mir. Wou gesäit ech wéivill Kills hunn? Ech hunn ee Kills a wat war dat? Zwee Assists an een Knockout. Ah, zwee Assists an een Knockout. Cool. So. Ah, dat war schéin. Dat huet mer Spaass gemeet. Kënne mer dat do öfters spillen, ja. Mhm. Nee, das war sehr nett. Wonnerbar. Oh, ech krut déck vill Stären. Weider. So, lo bass du och aus dengen äh, aus denge Ronnen eraus. Okay. Lo kënne mer mat deene richteg krasse spillen. Lebendige Granatentrios. Och Ranked spillen. Gëtt et hei Ranked? Ech menge jo, natierlech gëtt et Ranked. Ma ja. Messieurs, Dames, Gutt. villmools Merci, hä? Mir zu Leit, déi musse. Ech kenne keen. Allez, tschüss. Ciao. So, fir mech ass Ciao. och de Stream fäerdeg. Merci fir d'Nokucken a bis dann. Jo, dat war. Dann hu mer hu mer mol och eng Kéier een, äh, si mer mol och eng Kéier Champion. Et war zwar, do war zwar lo einfach fir de Champion ze ginn, awer. Wéi kann dat sinn, dat dat do?